Feliz mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe djaluna 24 di maart 2025. Pa nos un placer na nomber di Smith and Dollars Coffee. Nos desea bo un feliz mainta, colega. Un feliz mainta pa bo. Bon siman na cada un di bosan. Y nos ta cla pa conduci otro edicion di Nos Mainta. Hunto cu mi colega awe. Andrew. Andrew. Feliz mainta, Ivan, feliz mainta na tur televidente. Pabien na tur esnan cumpliendo aña awe 24 di maart. Mas cu claro, feliz siman, ta un dia nobo, un siman nobo, yegando fin di locual ta trata e luna di maart. Ya caba e prome cuartal di nos aña 2025 ta pasando. Y nos ta drenta luna di april. Den luna di april no tin mucho ambiente, pero tin Semana Santa. Prome kwartal ta 30 ora toch? Cuatro. April. Kwartal ta tres. Kada tres luna. Kwartal ta kada tres? Ah, si, kada tres, ja. Bera. Djaluna. Si, djaluna. Djaluna. Kwartal, e luna cuatro ta bai drenta. E luna cuatro ta bai drenta awo. Exactamente, Ivan. Si, luna. Luna cuatro, mas cu claro despues di un fin di siman sigur Caminda cu pa nos inicia di biaha Ivan e fin di siman toch Aruba ta ta hopi trankil pero na nos hermana isla Corsou Nos isla ta tin eleccion. Corsou ta tin eleccion. Ta tin un eleccion caminda cu e partido cu actualmente ta esun cu ta formando gobierno cual ta MFK y eigenlijk ta den un coalicion awor aki a haya suno absoluto logrando 13 asiento. Hopi. Hopi. I p'esei mi por bisa bo si ku mi tin mi telefon kinan un ratu pasobra tin e lista di lokual ta trata parti di kantidat di voto ku e partidonan aki a haya. Anto djis pa bo imaginá na Kòrsou 101 mil hende por a vota den e okashon aki di kual 75 mil ta geldig. Ta tin 41.654 voto a bai pa Movimento Futuro Kòrsou, kual ta MFK, partido mas grandi na e momento aki ku 13 asiento. Mihó Kòrsou ku 1.542, Partido Alternativa Real, PAR, 7.600, Movimento Kousa Promé 1.843, MANPEN 6.393, KEM, Kòrsou Esun Mihó 2.525, Partido Nashonal di Pueblo 12.228 i Trabou pa Kòrsou 1.600. E di dos partido mas grandi e ora keda den nòmber di Partido Nashonal di Pueblo i e vote getter, imaginá bo, no? E vote getter ta señor Javier Silvania, aktual minister di Finansas aya na Kòrsou ku 18.264 voto. Esun mas despues di dje ta señor Gilmar Pik Pisas, cual ta e prome minister y lider di partido MFK cu 11.583. Señor Silvania a haya mas voto cu cualkier otro partido mes. Señor Pisas ta net bou di e 12.000 cu ta esun cu PNP tin, Partido Nacional. Pues eleccion 13 asiento, nan tabata papiando tambe di un landslide y a logr'é. 13 asiento. Gobierno absoluto e ora den e caso aki, caminda cu e sistema di Kòrsou tambe ta 21 parlamentario, pues 13 asiento ta duna bo gobierno total. Wow. Si. Pabien. Pabien ta bai sigur na e partido aki. Nan a traha duro. Nan a traha, e confiansa keda poni o ban wak. Si, esei ta papia pa su mes, no? Entonces no ta algo cu nos na Aruba, mi persona no ta sigui hopi di cerca politica di Kòrsou, pero mester bisa si bo haya 13 asiento, esei ta e pueblo mes a papia y esei ta bisa bo mas cu suficiente. Dus den siguiente 4 añanan nos lo mira e ora un bes mas gabinete Pisas, den e ocasion aki tres. Esaki ta di tres gabinete caba di señor Gilmar Pisas. Dus sigur MFK awor aki cu un gobierno absoluto despues cu djabièrnè ultimo eleccion a tuma lugar aya mes na nos hermana isla Kòrsou. Tremendo. Sigur sigur nan ta celebrando esaki en grande. Nan ta celebr'é mas cu claro. Anto den fin di siman tambe pa tur esnan cu ta gusta deporte, tabata tin diferente deporte rond di nos isla. Bo mes sa ya caba temporada di carnaval a pasa. Nos ta cuminsa drenta bek den e parti caminda cu deportenan ta cuminsa wordo practica. Entonces mas cu claro pabia na tur atletanan. Ayera tabata tin apertura di Center League su divisionnan di Little League. Den e kaso aki Liga Sentral ta esun ku ta den e área ku nos ta situá akinan. Mas ku klaro North League ku South League ta den un problema aktual kaminda ku nan no tin sufisiente ekipo pa hasi un torneo kompleto. Pero ban spera ku por logra yega na un solushon pa esaki pa beisbòl di Aruba logra sobresalí den e parti aki. Pero esei ta loke tin. Tambe tur e fanátikonan di Hulanda lastimamente ayera a haya un baño di awa friu den pinalti nan ta keda afó. Lastimamente den Nations League awor nan no ta pasa p'e e Final Four. Dus ya, Spaña gana. Spaña. Spaña gana si. El a gana via pinalti. Den nan a bai di extra tempo pa pinalti anto nan e ora Spaña a logra nan a bai ex ex extra pinalti mes seis tiro y nan e guy di Hulanda ta faya mi no sa e hungador su nomber el a faya y despues Pedri di di Spaña ta logra score y asina hiba Spaña den e miho cuatronan awor. Esey ta esey ta pinalti no? Sí, kada un tin nan oportunidat, sinkuenta sinkuenta. Hopi biaha bo nos pafó ta esunnan ku ta kritiká òf kalke kos, pero bai para einan anto. Purba. Sí. Bai purba. E team su su kontinuashon ta dependé na kon abo ta bai skòp, e ta e ta hopi pisá, e ta hopi pisá. I den fin i den fin di siman tambe esei si mi mester mi telefòn un rato mas pasobra Aruba a hunga kontra un ekipo. Nos seleccion nacional a hunga contra un equipo bani Asia, anto mi no tin e nomber full. Si, si, si. E ta un tiki na nos wak nan. E nomber di e team ta un tiki fastioso pa mi menciona, despues mi ta prefera no haci esey wak via di telefon. Visakha FC. Aruba a hunga contra Visakha FC y caminda e partido a finalisa cu un victoria di tres un pa e ekipo aki di Visakha FC na Cambodia. Mañan Aruba su seleccion lo ta hungando contra di e seleccion mes di Cambodia y si tur cos ta bon, awe nos ta bay sta test e señal, si tur cos ta bon pa mañan ocho ora y mainta nos lo ta transmitiendo esaki riba canal 23. Aruba su seleccion contra e seleccion di Cambodia. E wega ku mi a menshoná ta un wega amistoso kontra un klup i nan ta bisa tambe ku e wega tabata uno bo ta mira e nivel tambe ku e klup ta uno profeshonal enzovoorts den físika ta mihó ku nos selekshon pero mas ku klaro tres un ta un eksperensia tambe pa nos hungadornan ku ta hunga pa e selekshon di Aruba ku na e momentonan aki ta te na Cambodia ku ta manera diesdos diestres ora di diferencia cu nos di Aruba. Sí, di ora sí. Di ora, sí, sí. Nan ta casi den, casi den djamarska awe. Nan ta casi den, sí, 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 sí. Nan ta, ya caba ta nochi, ta nace era nochi caba pa nan ya banda, pero mañan mainta e ora, ocho or y mainta. Un dia, casi un dia dilanti. Mañan, mañan mainta ocho or, nan lo ta riba Canal 23 y tur cos ta bon, nos lo ta transmitiendo e partido di Aruba contra Cambodia. Y Liga Oro ta continua e fin di siman aki. Djabièrnè ta cuminsa un bes mas cu Liga Oro. Liga Plata ya caba a cuminsa ayera, a continua ayera. Dus futbol na Aruba tambe a cuminsa bek. Despues di Carnaval, e paro di Carnaval tur cos ta. Sí, claro, claro. Carnaval ta para tur cos. Loke ta halando poko atenshon tambe na e dianan aki ta e biento duru ku ta asotando nos isla, biento di kuaresma manera nan ta bisa. Sí, sí. Un biento di bina preshon haltu riba Atlantiko i e preshon bou na kosta di Venezuela i Colombia ta hasi ku e fluho di di biento aki ta hopi fuerte p'e temporada aki. Un dia mas ku otro. Stòf di Sahara tambe a minimalisá. Esei ta hopi bon. Hopi hende ta sufriendo di alergia di stof. Un manera of otro bo ta haña e efectonan fastioso, pero cada ken mester sa di con ta tuma precaucion pa cu esaki. Sí, e biento ta ta ayer ta ta mas duro cu normal. E ta Sí, ta ayer hopi biento hopi ráfaga. duro. Ráfaganan ta hopi duro. Awe ta un poco menos, mañan e ta mustra ta bay ta biento duro atrobe. Sí? Sí, Nos ta tene así Gaby ki rato paden. Keda ta den informacion di tempo despues di nos informacionnan awe nos lo sa di parti esaki. Gaby no ta bay awe ni mañan break. Nos tin miedo p'e bula bay. Porque miedo p'e bula bay? Miedo p'e bula bay. Nos ta tene. Gaby bo no ta break awe ni mañan. Si, ayer el a traha anto e keme el a casi bula bay. Casi wak riba veld di Frans Figaroa y des nos ta evita p'esey Porque sosode. e camara ta mas stabil cu ne? E camara ta mas pisa cu ne. Entonces chance e camara keda marata miho. Pero si, si e biento pa tene cuenta cu esey ta ta cierto areanan di Aruba ora bo ta coriendo auto e biento ta ta haci un efecto. Si, si, kinan mes tipo e ser Si ta e rafaganan cu ta bin hunto cu ne, no? Riba Sasaki tambe tin un pida. Den carera di 47 pa 50 kilometer pa ora e ta duro. E ta dal duro, si, si. Wel. Dal duro. Bueno, awe nos tin un programa carga cu basta informacion. Nos bishitantenan a cuminsa yega caba. Nos ta bay tin tambe Aruba Health App cu lo tin un conversacion pa nos por tene di dje. Aruba Health App a bira hopi popular hopi en temporada di Covid. Pero e e hendenan ta bin akinan pa conta nos un pak e beneficionan mas cu bo por tin cu e app aki pa bo tin tur informacionnan hunto cu bo mane semper. Nos tin, nos ta mira tambe Yalken tambe drenta akinan. Yalken tambe tin storia bunita hunto cu un di su clientenan of un di su cursistanan cu a dicidi di bo sa na caminda bo ta give up cu bo no tin trabou, bo no ta haña trabou, bo ta perde animo. Anto e programa aki ta un programa cu ta bo sa lanta bo animo bek y mustra cu bo por. Y satisfactoriamente nan ta logra. Bo ta logra. Sí, sí, ki rato nos ta tende storianan aki y mucho mas di nos invitadonan pa e dia di awe. Pero Michael tambe lo ta den e programa di, cuando bisa e presidente di Centro di Bario Dakota, cu ta bin conta nos tambe nan programanan cu nan tin. Des ta nos tin un programa basta variado. Prome cu nos pasa p'e parti informativo, ta bon pa informa tambe n'e comunidad di Aruba cu actualmente ainda Aruba ta en espera di loke ta trata E resultado dje screeningnan pa e siguiente gabinete di nos pais cu lo ta e siguiente gobierno. Mas cu claro djabièrnè te den ultimo ora ainda ta ta en espera di un contesta pa mira si e dia dos formadornan esta señora Gerlin Cruz como tambe señor Mike Eman nos lo ta hayando cualkier informacion of indicacion cu tur e papelnan di screening lo a yega cerca nan pero den e caso aki nos no a haya ningun informacion. Awe nos ta habri un siman nobo. Un siman krusial tambe pasobra na shete dia djawe, dus 31 di mart ta e dia ku Hulanda a buta un deadline pa loke ta trata e presupuesto binti 25 i den e kaso aki manera tur hende sa tambe na inisio di luna a habri un reunion públiko i despues a manda despues di risibí un amienda a manda esaki pa risibí konsehonan i den e kaso aki te ainda e presupuesto di Aruba no a ser tratá. Den Parlamento di Aruba, pa cual den e siman aki ta manera si e no sosode, otro siman djaluna, si e no sosode tampoco of si e sosode y no termina na ora, nos por haya nos den un posibel problema cu Madre Patria, Hulanda, cu no lo ta mucho contento cu presupuesto binti 25 na fin di maart ainda no ta aproba y tampoco cu nos no kier of No gusta mencion'é, pero desde seis di december cu nos a bay eleccion, awe na 24 di maart, ainda nos no tin un gobierno. Y mester mester corda tur hende cu ya caba ta seis luna caminda cu nos tin un gobierno demisionario manehando nos pais. Y cu su limitenan, no? E tin su limitenan, ocho di april, bon cu bo ta menciona esaki tambe Ivan, ocho di april ta e dia caminda cu Ministernan actual cu ta parlamentario tin cu dicidi si nan ta keda como minister of nan ta bay tuma nan rol di parlamentario. Dus esey ta e momento crucial caminda cu si no tin ainda un decision di screening, na e momentonan aki e formadornan ta mencionando cu tur cos ta cla, pero ta screening nan ta wardando di parti di diferente departamento, anto na momento cu nan ricibi tur esaki, e geloofbriefnan tin cu bay Parlamento pa worde aproba pa e ministernan aki por bira minister, despues nan tin cu huramenta ainda tambe dilanti su excelencia gobernador señor Juan Alfonso Boekhoudt, pues nos ta riba un limbo, nos ta riba un liña hopi fini na e momentonan aki pasobra nos tin cu aproba e presupuesto. Dus, Ku tambe ta dura su dia. Ku tambe por dura su dianan, depende kon lihé nan kier hasi esaki tambe. Parlamentarionan tin derecho di hasi e preguntanan ku nan ta deseá, dus esaki por bai largo tambe. Dus e no ta algo ku bo ta kòrta den e minütnan di e parlamentarionan. Dus e ta un proseso ku e siman aki por tin hopi reunion di parlamento, pero tambe nos mester haya informashon di loke ta trata e siguiente gobièrnu di nos pais. 31 di mart kòrè e fecha, 31 di mart ta un fecha hopi importante, ocho di aprel tambe si nos no tin un gobièrnu ta un otro fecha, i promé di mei e lei di Rijkswet tambe mester ta aprobá, si no tambe Hulanda lo no ta muchu kontento. Dus nos ta den un momento. Tur kos ta kai tras di otro, no? Sí, nos ta den un momento caminda cu decisionnan tin cu wordo tuma y mi ta spera cu e siman aki sí nos lo por haya informacion y informacion concreto y directo for di e dos formadornan caminda cu nan lo ta indicando na nos cu nan a yega na ricibi tur e papelnan di screening. Hopi bon. Danki pa e update Andrew y nos ta bay di biaha pa nos parti di nos mainta informativo. Y nos ta inicia di bia cu e prome informe. Formacion Social ta un proyecto cu ta pruba trece hoben den e luz positivo y duna un formacion cu un mihor trayecto social. Na mes momento ta importante pa e famia tambe tin un rol den loke ta trata e guia di e hoben. Jessica Ras ta splica mas. Pa semper nos ta purba tambe e ta e ta un cooperacion nos ta nos ta pidi di mayornan tambe e pidi tambe no jammer genoeg a nos bureau ta hopi chikito tambe mes persona ta traha social tambe no solamente mi ta coordina pero mi ta traha social tambe. Mi tin un juffrouw Nicole Godet cu tambe ta trahador social. Y bo bisa esey te un di bisa e parti guia social. Dus nos bureau ta hopi chikito bo bisa pa bo haci un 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 como se un terapia di mayor. Si nos tin bon cooperacion y nos tin purba di bon cooperacion y bon comunicacion tambe cu mayornan. Pasobra mayoria di nos hobennan ta bay cas bek den weekend of ora cu nan ta bezig cu trayecto nan ta na cas. Dus e ta e ta semper importante pa keda den bon komunikashon pa mayornan, pero atrobe ya e parti difísil ta ku nos ta nos ta ei pa e hóbennan i pa mayornan e orinanan nos no tin ruimte sufisiente pa ku esaki. Si ta purba wak e orinanan kisas e trayektoria di kisas verwijs door sociale zaken of stichting hunto e orinanan por ta pa hasi un terapia di famia, esei semper ta mogelijk, pero atrobe pa ku kambio ambos hóben i mayor mester kier tambe, esei ta. Pa cambia pa tur cos den bida cu mester tin un willigheid pa cambia tambe. Dus ya nos a sa cu ta por apoya, sa cu ta un coordinacion con e por bay mas miho. Pero ya e no ta e no ta full den nos man pa haci esaki pa cambia mayornan tambe. Ya pa awor kinan asi bo mester semper si bo ke break uit tin costonan adicional tin mester wak cu kazerne mes ruimte nos mester wak mas ruimte etcetera kico por of kico no. Nos ta proba wak si esaki no por semper di bon komunikashon tambe ku manera stichting ku menshoná stichting huntu òf direktie sociale zaken tambe orina nan kiko nos por wòrdu ayuda den esei komo èkstra guia. Dus esei tambe semper ta mooglik. Atrobe tin un tekort semper na Aruba eigenlijk di di personeel ku a trata ku trabou sosial i tambe di e psikoloog òf psikiater. Dus bo ta keda tòg ku mankament ku no tin no tin hende sufisiente pa e ayudo. Nos ta hasi semper loke nos por, supervisor etcetera, pero atrobe ya e no ta e tei e no ta ideal. Hopefully in the future kisas nos por haña mas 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 ayudo òf por ta mas psikoloog in het veld, pero nos tin mas ayudansa mas lihé eigenlijk pa loke nos ta hayando. E wachttijd Ta keda un problematica na Aruba pa cu esaki. No ta solamente anos ta maka esaki mey, pero mi sa sigur diferente instancianan tin e problema di wachttijd. Den un entrevista cu vocero di Cuerpo Policial di Aruba Liliana Rasmijn e ta elabora riba e fecha final cu por entrega peticion pa locual ta trata permiso pa campamento. Tambe ta indica cu polis lo keda controla durante Semana Santa y despues cu campamento termina. Vocero di KPA ta elabora mas riba e siman di campamento. Dia 28, djabièrnè, dia 28 di mart e último ku por entregá petishon pa ku vergunning. Kòrda tambe e temporada di kampamentu ta kuminsá djadumingu despues di diesdosor, dia 13 di aprel, te ku dia 27 di aprel. Mane semper nos hasi un apelashon, mesun bon ku bo ta bin pone set up tur bo konan, E ultimo dia tambe cu bo ta campando, tambe ruim op tur bo conan, anto e ora bay cas laga e lugar limpi. Loke ta e areanan, esey ta e parti di, mane bo ta papiando caba di e parti di Noord, y e ora esnan cu haya e peticion di e departamento na e districto di Noord, nan ta esun cu lo informa e personanan aki y ora nan sa na tempo na unda mas nan por bay pidi peticion cu mag di campa e ora. Keme cada districto tin nan manera di traha. Dus anos ta djis corda bo, por ehempel, si bo ta. Ex Bushiri of Linear Park kòrda ku ta na playa. Si ta e parti di nòrt, e ranchonan kòrda ku ta na distrikto di nòrt bo ta hasi petishon. Pasobra hopi bia nan ta bin na e distrikto ku no mester. Dus na unda ku bo ta bai kampa i nan bo ta entregá bo petishon. Den caso aki e area nan paso manera nos sa e beach nan a cuminsa bira menos mas dura cu turismo kico ta pasa cu esaki nan tin un acuerdo of tur cos ta keda mescos? Tur cos ta keda mescos na unda cu no por campa di mes nan lo wordo avisa mande cu e peticion y bo ta haci un peticion. E persona ku ta tumele ta chèk'e di bia i ta bisa bo kiko ta posibel i kiko no ta posibel. I einan no duna bo e opshon na unda por ta e persona ta bisa oke, no, mi ta bai hasi un petishon otro kaminda òf mi ta bai kas un ratu papia pasobra mayoria bia kampamentu ta famia, ta un grupo di amistat i nan te ora ta bin bèk kon tal ku nan trese e petishon promé ku dia 28 di mart. Esei pa nos ta importante. E reglanan keda mes komo so. Ayer mi tin kombersashon ku e parke Arikok i e kòrtament di matanan vooral den matanan mangel ta laga hopi deseá tur aña. Nan tin pensá di pa informá mas riba esaki na komunidat. Den vergunning ta para ku no mag kòrta mata esaki nan? Korekto. Dus bo ta haya aparte ku bo vergunning ta bin Ku tur e voorwaardenan, tur e rekisitonan, aparte di esei tambe nos ta pone un na papiamentu tambe, na unda ku tur hende por les'é i kòrda mayoria hende no ta awor ta nan promé kampamentu, e ta tradishonnan kaba, ke men hopi di nan sa kaba. Solamente tin distriktonan ku ta sinta ku esnan ku ta bai kampa, e bisa esun ku a pidi e aanvraag, e e permiso, I no unda ku nan ta sinta i nan ta repasá ariba e rekisitonan kiko mag i kiko no mag. I si tin pregunta tambe nan ta haya chèns di kontestá. Esei hopi bia ta pasa un òf dos siman promé ku kampamentu kuminsá. Na mes momento e vocero ta indica y haci peticion n'e mayornan cu bay campa den Semana Santa pa corda cuida nan mucha y semper tin bista riba nan pa asina evita cualkier desgracia of situacion. Tambe Maritime Politie lo haci nan control riba tur boto durante e temporada aki. Solamente mane semper nos ta bisa ta ora bo ta bai ku mucha, esei ta pa nos ta hopi importante pasobra bo ta haya kasonan tin bia un tiki lamentabel donde e mucha ta na e rand di awa e no tin niun mayor òf un persona adulto ku por wak p'ele. Dus esei nos ta keda para riba djele. Loke ta e komportashon e ta bai hopi bon. Nos ta pone tambe spesifikamente pa kòrda riba e zonido pasobra den siman ta te dies or si mi no tin herá i ta den wikènt te 12 or. Ke men kòrda riba esei. Kòrda bon bo por pone músika tanten e no ta un molèster pa esun na banda. Dus no kòrda ku ta bo so ta kampa, pero ta un grupo di hende ta kampa i tur hende manera di bisa ta letterlijk ariba otro, ke men banda di otro. Pero hopi biaha mane m'a komprondé m'a sali for e distrikto di Oranjestad, ya nan tin un plattegrond kaba na unda ku nan tin tur e areanan designá i nan tin e famianan poní kaba ariba djele ku ya ora di kontrol tuma lugá ya nos sa kaba kua famia ta na kada, m'a bisa un por ehèmpel un kavel, dus kada e kompartimiento. Un kos nos ta hasi tambe hopi importante pa nos ta zòrg pa e vergunning ta na e sitio ku no ta bo ta kampa. Hopi bia hendenan ta pone den un ziplock bag pa e no muha òf pa e no daña, pero nan ta lag'é den outo. I ora polis pasa nèt pa kasualidat e ora nan a bai kumpra algo, dus mester bai bin bèk. Dus please disponele mesun nechi den e si bo ke hasiel e nechi pero pegele na un den un dje tenta asina ku polis pasa e por hasi su kontrolnan. Basikamente e aña aki kampamentu lo sigui mesun tantu kandidat ku e kontrol di kon lo keda meskos. Si, e kontrolnan lo keda meskos di mes wikènt depende si tin aktividat Di mes durante e control un tiki mas, pero durante e dianan normal, durante siman, e controlnan lo sigui loke ta e parti di patruya. Dus e ta, nos yama e rijden toezicht, e ta keda y e hendenan si ta kico cu pasa nan por yama shen libremente. Y loke ta e parti cantidad ta ora cu nos keda cla Y tur e peticionnan ta den, ante ora nos por saca un estimate de cuanto famia y cuanto hende den cada districto ta forma parti di e temporada di campamento. Y loke ta e parti esey ta den man di Maritim, dus mane nos ta bisa semper nos tin control ariba tera, pero nos tin control tambe na lama, esey ta e parti cu ta keda den man di Maritim cu anan lo sa haci e parti di e controlnan ey. Dus wak pa tur hende tin nan papel ariba e boto tambe. Whatever, e ta yate, e ta e botonan di placer of algo, djis zorg pa bo tin bo papelnan, e bo rekisitonan, pero mayoria bia tur hende sa caba, pasobra e control no ta pasa Semana Santa so, pero e ta pasa durante full tur henter e aña y mane bo por bisa e ta algo normal y esnan cu ta maritim no ta sali un bes pa luna, pero ta tur dia e ta riba lama, dus tene cuenta cu esaki tambe. Aruba no ta solamente un lugar pa pasa vakansi, pero ta un lugar cu ta capta tur curason. Algun bishitante no solamente ta disfruta di nos isla, pero tambe ta duna bek na nos comunidad. Djabièrnè anochi nos kier mustra abo, televidente, con un comediante y un fundacion ta haci un diferencia pa nos animalnan riba caya. Adelante Yentl. Well, I think the reason there's so many foreigners who want to give back to Aruba is because Aruba has made them feel so special and so terrific. And initially, Aruba might have been an escape for a lot of people. They wanted to get away from whatever they were dealing with back home, back in the States. And then once they got here, when you fall in love with something, you want to do anything you can for it, right? Except for my ex-girlfriend. But when you fall in love with something, you want to give it all you can. And what's so terrific about Aruba, and I tell this to everybody, you can go everywhere on this island, everywhere, and you will find something beautiful and safe and happy. And I think that once other foreigners have come here and they experience that, they want to do whatever they can to support and love the place that made them feel so special. Take it from Ray. You've probably seen him around the island. He's the man behind Aruba Ray's Comedy. Aruba has been a second home to Ray for more than a decade. Last June, Ray teamed up with One Love Foundation, an organization dedicated to helping Aruba's stray animals. Together, they hosted a fundraising event in New York City, raising an incredible $25,000, all of which went directly back into the Aruba community. So we did an event in New York City. It was a stand-up comedy show at a terrific club in the city called the New York Comedy Club. And we had an amazing lineup of comedians, and it sold out, and we raised like $25,000 for the animals of Aruba. So it was a New York City event with people who love animals, with people who love Aruba, with people who just love laughing, with people who just love me. And it was a great time. So after having that successful event in New York City, we thought, well, let's do the same thing in Aruba for the animals of Aruba. As we know, Aruba welcomes thousands of visitors each year, but some become more than just tourists. Many return time and time again, investing not just in vacations, but in the island itself, spending months at a time here and finding ways to give back to the community that they love. Yes, I am Tell me, American. As an American, why are you, in a way, going above and beyond to help Aruba's stray animal situation? I have a house here. My plan is to retire here. And I think wherever you are, one, it's important to give back to the community. And also, for me, this is a global issue. And by helping with spay and neuter here, that helps to prevent lots of the dogs that right now come from Aruba into the U.S. We've got our own issues with overpopulation of animals in the U.S. So this way we help to stop that influx of animals from other areas in the world. One Love Foundation was started by a group of women who wanted to make a difference for Aruba's stray animals. By leveraging their networks abroad and their Rolodex, they've been able to create real impact, both on the island and beyond. Michelle, a One Love board member, shares what the foundation is all about. I think the mission really is to try and help to create a better life for the animals here in Aruba, as well as the community, right? Because you see with the strays a lot of times that they are going after people's livestock or they are attacking people. And I think by helping with the situation, it not only helps better the lives of the animal, but also the community in a whole. On March 21st, the laughter and generosity continues at Eagle Resort inside Double Down Restaurant. Ray Allen and his team of comedians, in collaboration with One Love Foundation, are bringing Aruba's first annual positively hilarious stand-up comedy benefit, a night of comedy for a great cause. As Ray puts it, it's an event you won't want to miss. So it's a really phenomenal comedy lineup. The show's in English, other than me saying "Kiko te Kiko," it'll be in English. Even if you don't love comedy and you just want to support animals, it's a great reason to come. Even if you hate animals, it's a terrific reason to come because it's a win-win-win no matter what. I'm talking to the dog. This is unbelievable. How come Michelle and Ray love Aruba so much? And why give back to a place you don't even live in full time? Aruba's, I tell this to people back in the States. I say, you can't necessarily explain it. You have to experience it. I've been to every island in the Caribbean and a lot of other islands in the world. And you know, Aruba's called One Happy Island for a reason. When you're here, you just feel incredible, right? It's it's all of it. It's the scenery, it's the water, it's the people. It's just a good feeling. Aruba is a feeling. E televidente prome cu nos conclui cu e parti informativo nos ta pasa pa loke ta trata e situacion di tempo pa awe. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist. Laga nan check bo bista y salud di bo oido completamente gratis. Pasa cerca nan den Cayena Mall na Dakota of yama telefon 290 20 20 pa traha un cita. Solo a sali awe meinta seis or y 41, data suministra pa awe meinta seis or pa Meteo Aruba tocante nos situacion general di nos tempo pa awe djaluna 24 di mart. Advertencia di biento Caribense, E presion halto riba lama Atlantico drentando region di Caribe Kombiná ku e preshon abou na kosta di Colombia ta yuda pusha e bientu ku forsa riba lamá den nos region na e momento aki te den oranan di awenochi. Na e momento aki riba lamá grandi tin olanan te ku dieskuatro pia ku e bientu duru aki. Na kosta nort di nos isla lamá ta poko bruto i ta spera olanan te ku ocho pia na kosta. Tene na kuenta ku na e momento aki tin atvertensia na vigor pa piskadornan. Debí ku e nivelnan mas abou di atmósfera ta relativamente seko, no ta spera yobida di importansia den e próksimo dianan. Data di informashon pa e dia di awe ta ku e sensashon di kalor pará den solo ta halto, ku un averahe di 32 grado, i si bo ta pafor den sombra lo ta 30 grado. Biento awe ta duro i den e kurso di e dianan ku ta sigui, awe ta suplando ku un averahe di 47 kilometer pa ora. Nos aire ta humedo y ta varia entre 60 pa 79%. Awe djaluna nos shelo ta poco nubla. E cantidad di stof di Sahara poco poco ta birando menos. Toch ta keda na tur esnan cu ta sufri di e stof di Sahara pa tuma precaucionnan necesario. No ta spera yobida y e chens pa yobida awe ta na 0%, mientras nos isla ta cubri cu apenas 9% cu nubia. Esaki ta nifiká ku awe ta un dia ku hopi solo henter dia te ora ke baha. Aviso importante pa biento duro i rayonan ultraviolet di solo tin un índise di 12 ku ta den ekstremo i no ta bon pa nos salud. Si bo mester ta den solo pa oranan largo, esaki por hasi daño na bo kuero. Tuma prekoushon. Bisti algo di tela suave cu manga largo, hunta bo curva cu sunblock minimo SPF 15 na cada 2 ora, bisti un pechi of sombré y bebe hopi awa. Solo ta baha wetar y 6 ora y 51 den exactamente west. E sensacion di temperatura den oranan di anochi ta di 26 grado. Averahe di biento ta for di direccion oost-noordoost ta keda duro cu forsa di 37 kilometer pa ora. Chèns pa yobida awenochi ta keda na 4%, miéntras nos isla ta kubrí pa 55% ku nubia. I esaki ta informashon di tempu pa e próksimo dianan ku ta sigui. E informashon general pa e djamarsa aki 25 di mart, un dia nublá na e nivelnan mas halto di atmósfera i lo ta un otro dia ku hopi solo. E sensashon di kalor den dia tin un averahe di 33 grado. Biento ta keda duro for di pariba ku forsa di 43 kilometer pa ora. E índise di solo pa e djamars aki ta keda na 12, ku ta den ekstremo, i nos por sigui mira e kondishon di tempu pa e djarason i djaweps aki. Pa mas informashon di nos tempu bo por subi e página di Meteo riba Facebook, kaminda nan ta aktualisá tur informashon di tempu dos biaha pa dia. E koi ta sona bon! Danki! Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wordu nechi regla. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak! Eso! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isla ta Ban sigui cuida nos cultura Setar aportando Nos Aruba dushi tera Ban uni y ban yuda Sigui cu e tradicion P'e siguiente generacion Eh eh tur man al aire Setar semper creando Deporte y enseñanza Setar aportando Cultura p'e futuro Setar conservando Isla cu tecnologia Setar semper innovando. Y nos ta back pa asina ki nos a continua si ta bo ta join esaki ta nos mainta pa nos ta un placer di haci esaki pa bo hunto cu nos guestnan awe mainta pa duna bo tin tur informacion. Mane cu nos a anuncia caba na cuminsamento di e show awe nos a papia un tiki di e Help app cu ta e aplicacion cu nos a haya riba nos telefon tempo di Covid especialmente pa nos por ta tin na man e E vacunanan cu bo haña y hunto cu ne bo por pone esun di henter bo famia pa ora cu bo bay anto tur cos ta hunto. Y naturalmente for e tempo e pawo hopi cos a cambia pa asina aki nos tin mas probecho di e aplicacion aki. P'esey nos a invita awe Lucien Laclay kende cu ta bin conta nos un poco di e health app aki, kico ta su featuresnan nobo y pakico ta asina importante pa bo tine. Kon bai Lucian? Bon dia, kon bai? Bon danki. Hopi bon, nos ta habri djaluna ku hopi informashon, hopi importante i awe nos tin yen kos pa siña di bo. Sí, eksakto, sí. Kontami un tiki di kiko ta e adelantonan ku tin den e Help App aki. Sí, dus manera ku bo a menshoná, mi a bin pa papia over di Aruba Health App. Nos a kuminsá ku Aruba Health App durante di Covid, manera ku tur hende sa unda bo por a haya bo informashon di bo vakuna. Awor akinan nos a disidí di enhance e investment, anto pone mas funshonalitet riba djele pa nos no a laga e aplikashon bai pèrdí. Dus awor akinan kiko nos tur por hasi den nos aplikashon ta si bo tin e aplikashon downloaded kaba, e ora bo por registrá atrobe i bo por plania un sita ku bo dòkter, bo por wak resultado di bo vakunanan, bo por wak e remedionan tambe ku e dòkter a a preskribí pa bo. Tambe. Bo por hasi un tipo di self-diagnose, pasobra tin biaha manera den weekend si naturalmente bo dokter no ta traha den durante di weekend, dus i bo ta sinti bo un tiki malo i pa bo wara te djaluna, lokual ku bo por hasi den Aruba Health App mes ta ku bo por hasi un self-triage. Anto un self-triage ta ègt un self-diagnose ku bo ta hasi, anto e ta basikamente un set di pregunta ku ora bo yama bo huisarts nan ta hasi bo e mesun preguntanan einana. Aha, anto e ta duna bo un rekomendashon manera oke si bo sa ta hopi urgente pa bo bin dòkter òf bo tin ku bai urgent care òf djis tuma paracetamol òf bo sa keda gas relax. Nos tur sa di. Esei bo tin dor un app p'e. No, esei. Dus dus esei basikamente self triage ku bo bo lo por hasi un self diagnose dor di standaardnan ku ta wòrdu usá na Hulanda, na Aruba, dus Tur tur e dokternan den e medisina di den e ramo di medisina di hulandes ta usa e set di pregunta aki pa por diagnostisá un un persona. Pero ora ku bo bai e self diagnostic i bo hasi e preguntanan bo ta haña kontesta òf bo ta mira kiko e kon esaki ta funshoná ku Dios a bon e bisa mi bebe un paracetamol pero pero. Esei mi tabata sa fe promé kaba, pero mo di bisa, no? Kon kon esaki ta funshoná? Bo tin kontakto ku un hende òf ta simplemente kosnan, kontestanan básiko ku bo ta haña? Tur e informashon ku bo mester na e momento ku bo tin mester dje. Sí, eksakto. Dus kiko ta básikamente una bes ku bo login den bo application, bo ta haña un boton blou nèt meimei ful abou ku yama Mi Mi Asistensia. Anto bo ta klik riba dje i e ta básikamente un un sèt di pregunta. Dus e ta e promé e ta hasi bo promé pregunta, bo ta yen'ele, despues e ta hasi bo segundo segundo pregunta, asina asina. Anto te na final e ora bo ta haya Un kontesta. Un kontesta di ki stap bo tin ku tuma despues. Dus either bo ta yama bo dòkter, òf bo ta traha un sita mi ke mep, of course nos tin e Aruba Health App. Bo traha bo sita òf bo por djis laga e un par di dia tuma un deskanso òf ya, bo tin ku bai urgent care. So Aha, o senda bisa bo bo sa, bo tin ku bai emergensia na IMSAM òf na hospital. Ora bo yega enan, bo ta bolbe pasa den mesun cuestionario aki un biaha mas of tene ki mi a yega akinan atencion mi tin e revista mi pasa cerca boso con lihe e proceso ta bay pa esey por ta cosnan kisas bo no por contesta di biaha pero mi ta magina cu hende ta haci e preguntanan aki. Sí, naturalmente ora bo bai na diferente tipo di instancia nan ta bay haci bo preguntanan atrobe pa verifica dus Nan lo hasi bo e preguntanan atrobe, pero esaki ta algo ku no ta tuma masha tempu. Masha tempu. Sí, pero sowieso bo tin ku papia ku e persona, ku e dòkter, ku e e verpleegkunde, pa asina por e konosé un tiki mas di bo símptomanan ku bo tin, pa asina por yuda bo mas mihó. Kon sigur e app aki ta pa pa e pueblo? Sí, hopi bon. Esei ta hopi bon pregunta. Awor aki nan, kiko bo ke men ku sigur? Ban, ban. Mi ta safe? E e pregunta ken ku ta Por haña aseso na na informashonnan ku mi tin riba dje, dus e ta e ta safe pa mi hasi uso di dje? Sí, dus tempora ta tin un temporada ku tabata tin un un algo a pasa ku e aplikashon ku a pusha e e personanan ku a traha e aplikashon aki pa kambia ful e environment. Dus basikamente nos a kambia ful e environment unda ku e data no ta sentralisá na un lugá mas. Tur entity tin nan data wardá riba nan mes. For example, manera AZV tin nan data, Setar tin su data, DVG tin su data, anto esaki ta abo komo user. Dus den bo aplikashon mes, nada no ta wòrdu wardá i tambe tur e data ku tin di e otro kompanianan no ta wardá na yun kaminda tampoko, nan ta warda nan mesun data. Dus kiko esei kier men? Ta solamente ora abo tin mester di bo data, bo ta hayele y tambe manera como a bisa bo, nos a cambia full e environment. Esey kier men cu even durante di covid, si bo a registra caba, bo lo tin cu registra atrobe. Anto esey ta pa preveni cu tin any type of issues with regards to security or those type of things. Dus e ora una bes cu bo registra atrobe, bo lo mester yena bo, hinca bo paspoort of un cedula of un rijbewijs, anto ora tambe verifica si abo ta actually un humano pa haci un face check. Dus, dus awor cu nos, nos e, dus DVG, Setar y AZV a tuma a suficiente measurement pa make sure cu e application ta very secure. Pero naturalmente cosnan por pasa, pero nos a haci nos best pa esaki no ta e caso. Importante tambe pa niun hende no tin acceso na bo informacion. Sí, esey ta, esey ta locual cu nos a echt procura. Pa nos por hasi ku e data no ta wòrdu wardá na un kaminda mas. Tur kompania ta warda nan mesun data, enton una bes ku abo tin mester di dje, e riba ta gewoon puntr'e, dus via aplikashon e ta pasa outomátis. No manera anos komo hende no ta wak esei sistema ku sistema ta papia ku otro. Dus e banda einan nos ta we're good. Ku e app aki bo por traha un sita ku bo dòkter di kas? Sí, sí. Dus bo por traha un sita ku bo dòkter di kas, anto tambe si bo tin yu òf si bo ta bezig ta take care un otro un otro famia di bo, tambe bo por traha un sita ku bo dòkter di kas. Dus e ta e ta basta handig. Basta handig. Sí, pasobra normalmente bo tin ku bo ta yama manera ami mes, mi ta kai bou di dòkter di hut, anto esei ta manera diferente huisarts bou di un praktijk. Anto ora pa ami kada biaha mi yama e ta un tiki difísil pa mi por haya un hende na telefon. Dus anto ora pa e motibu einan mi no ta ègt bai dòkter. Siendo ku mi tin algu ku mi tin ku bai dòkter. Dus pa ami ta hopi mas fásil pasobra mi por yega traha mi sita, mi ta kis mi mesun dia, mi ta kis mi mesun ora i e ora mi ta mi tin mi sita na dòkter. Bo tin un sita pero bo tin ku warda un kontesta ku e ta aprobá òf algu? No, e ta e ta wòrdu aprobá di bia pasobra nan sistema ta gelink ku otro, dus bo no tin ku warda. Hopi bon. Sí. Hopi nice. Bo ta papiando di nos kisas hende ta bisa, oh, juffrouw, ta di unda bo ta? Sí, sí, sí. Ken ta nos papiando? Sí, dus e tres entitiesnan ku a traha riba e aplikashon aki ta DVG, Setar i AZV. Ami mes ta un persona gewoon apart, pero si ta e tres kompanianan ku a traha riba e aplikashon aki. Dus sí. Ah, hopi bon. Tin algu mas ku ta importante pa nos sa na e momento aki ku kiko ta e benefisionan pa bo tin e app aki instalá den bo bosal? Hopi hende ta tine kaba durante Covid pasobra bo ta tin mester di dje pa bo tin prueba ku bo ta vakuná si òf nò. I despues di tempu hopi hende a disidí bo sa ya el a pasa mi no tine mas. Kita konta nos un poko di e importansia pa bo tine i si bo no tine instal'é di nobo. Sí, e importansia souiso awor kinanan manera ku mi a bisa na komienso gewoon patras di schermen ta ku E aplikashon aki nos ta bai lansera den diferente fase. I e promé fase ku nos a kuminsá kuné ta e huisartsen pasobra esei ta tochi komunidat mas hopi. I despues di esei souiso nos kier ekspande pa spesialistanan, pa hospital, etsetera, etsetera. Dus awor kinan e promé fase ta touch tur hende. Unda ku bo por hasi afsprak i esei souiso ta un benefisio hopi grandi. I otro benefisio hopi grandi ku tin tambe ta ku bo por wak bo resetanan den bo aplikashon mes. Normalmente ora bo haya bo resetanan, bo ta gewoon bent'é afó òf bo ta bo ta organisá bo pildonan den un kaha i bo sa bo no bo no sa bo ta lubidá kon bo ta tum'é etsetera. Dus awor kinan bo ta haya esei tur den bo aplikashon i tambe pa hendenan ku ta traha den turismo òf den hospitalidat bo bo lo por haya den futuro tambe bo green card e den mes. Dus ora bo no tin ku buska bo green card. Dus tin hopi development den e pipeline. Awor kinan nos ta kuminsá ku e fase un ku ta e huisartsen anto diferente fushonaliteiten tambe traha sita. Remedi bo vacunanan, bo self triage, self diagnose etc. Pero den futuro nos ta bay tin diferente otro developments nan tambe, por ehempel mane expande riba citanan cu specialista tambe, haya resultado for example di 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 hospital. Dus si, dus esey sowieso ami ta wak como un beneficio pa bo download e aplicacion, awor kinana e ta basta concreto, dus bo tin bo Bo ta hasi bo sita, pero den futuro nos ta bay expandeli pa tin diferente otro manera pa tuma contacto cu bo specialista of cu hospital tambe. Hopi importante kisas ta bo pa nos papia un rato mas riba esaki. Mi ta bay dokter, dokter ta bisa mi ok, nos ta manda e recet bo botica, anto bo por pasa na botica y busca bo recept. Ora bo yega botica, anto check den sistema, recept no a yega ainda, bo tin cu warda of bin bek mas lat. Of tin botica tin servicio cu nan ta app bo, ey, nos tin un recept pa bo akinan. Con e app aki lo yuda toch p'e bay un proceso mas lihe y abo tin confiansa cu e recept a bay na e botica? Si, dus e receta ta bin den bo aplicacion mes di biaha. Dus e rei si bo djis habri bo application bo click mi receta, bo receta ta gewoon einanan. Dus e rei bo bai botica bo ta gewoon mustra, hey esaki ta mi receta. Nan a mand'é. Dus e rei, aha, si. Dus e rei bo no tin ku bai bin bek, bai bin bek of warda te ora nan tuma kontakto ku bo. I e ta keda komo un, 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 komo un backup? Si, e ta keda den bo historia tambe. Dus for example, aki par di, aki par di luna, si bo ke wak ki tipo di receta bo tuma manera dos, tres luna pasá, e rei bo por habri bo aplikashon i bo por mustra nan tambe. Hopi bon. Pa nos clausura e parti aki un bia mas, televidente, e Health App ta sumamente importante pa bo tine riba bo telefon. Con mi tin cu haci pa mi por registra di nobo? Djis e detaye aki un bia mas pa tur hende corda esey. Si, dus bo ta download bo aplicacion y si bo a registra durante di covid e ora bo ta click sign in. Si bo no a registra durante di covid e ora bo ta click register. Antora na tur dos momento e ora nan bo tin cu upload either un cedula, un rijbewijs of un paspoort. Despues di esei bo ta pone bo informacion di AZV y tambe bo ta haci un face check, gewoon move bo cara asina pa nos valida cu esei ta abo di berdad. Aha, y despues bo ta accept un par di terms and conditions cu ta cosnan masha normal mes y despues bo ta log in. Dus ta. Hopi bon. E parti ta importante pasobra hera bo ta un hende ta pidi receta na bo nomber anto hallo. Exacto. Si, si, si. Ami no haci esei. Hopi bon. Si, si, si. Hopi great, Lucian. Hopi great pa konta nos esaki. I nos ta sigui modernisá. Exacto. Hopi danki. Nos ta spera ku pronto nos por tende mas di bosonan. Pa asina ki nos por papia mas riba e detayenan aki. Si. Danki. Hopi danki. Danki. I dale koffie dusho. Si, si, si. Exactly. Hopi nice. Nos ta bai pa Rosef na ku un tiki gimnastiek. Obviamente semper ta bon. I nos siguiente guest ta na kaminda djis aki rato. Welcome un bia mas den nos seccion di Nos Fitness. Ami ta Coach Rosetna di Hartley Fitness Coaching. Mi ta situa akinan na Dakota Shopping Paradise. Awe mi tin un un workout pa esunnan cu kier laga nos bisa bay pafo cana pero toch ta hopi cayente. E temporada di solo bole sali, e cayente ta basta fuerte y tin bia bo ke bo ke haci un workout, bo ke cana pero pa bay pafo tin ora bo ta pens'e dos bes. Yes? Dus ki bo por haci na cas mes pa toch bo haci un workout? Awe mi tin un cabuya, un jumping rope. Awor, mi por bisa por ta no ta tur hende sa of nan por bula, pero personan cu por. Bo tin bo bo jumping rope, esaki ta un manera hopi simpel y facil y en ta costa bo hopi. Yes? Ki nos ta bay haci ta, mi ta bay cuminsa cana, dus nos ta cuminsa march, bo ta pone bo muziek favorito, anto nos ta cuminsa cana. Bo por tene den bo man, Bo mesa pa bo cuminsa cu e workout. March it out. Uno. Yes. Dos. Very good. Tres. Cuatro mas. Y cuatro. Corda smile. Yes. Dos. Y uno. Awor nos ta bay un tiki mas liye. On your toes. Riba e tenchinan. Y nos ta bay bula un rato. Ocho bia si bo ke. Of bo ta pone bo timer. Yes, anto bo ta make it happen. Ya? Esaki ta pa nos warm up. Ok, na mi ocho mas. Shete, seis, cinco, cuatro, tres, dos, uno. Very good. Ok, so nos a warm up. Bo ta bay step touch y bo ta bay kue bo kabuya. Y nos ta bay bula. Abo ta time. Si bo ke hasiele por ta ocho bia, dies bia of un minuut, it's up to you. Ok, mi ta bay mustra con nos ta bay bula, ami ta bay hasie ocho bia, ok? Ready? And we go. Ocho, shete, seis, cinco, cuatro, tres, dos, uno, and wak con e ta? Awor esey ta cu tur dos pia, bo por hasiele tambe. Por ta un pia. Ya? Asina pa start. Simpel, simpel. Y bo ta haci bo workout. Awor e intencion ta pa abo set bo max. Dus bo ta bisa ocho mi ta haci. Tuma un break, bolbe cana. Yes? Despues nos ta bolbe jog, ocho. Anto despues bo ta haci bo jumping rope. Yes, esey ta un manera cu bo por train na cas cu bo musica favorito y bo ta have un great time. Corda bon, importante ta pa nos move. Move gewoon move. No solamente e palabra workout, pero gewoon move e curpa durante dia. No solamente un ora. Ya? Hopi importante. Nos ta topa otro next time. Kiko nos ta kome? Abo ta konsiente di kiko bo ta kome? Kuminsando bintikuatro di mart, Departamento di Salud Públiko den kolaborashon ku Centrale Bureau Statistiek, Ibisa i Web Aruba NV lo ta realisando un investigashon importante ku ta yama Kiko nos ta kome? Den e investigashon aki, sinkoshen persona den nos komunidat lo haya bishita di un enkuestador na su kas. Durante e bishita aki, E enkuestador lo hasi pregunta riba e tópiko di alimentashon diario, manera, kiko bo ta kome, kuantu bo ta kome, ki ora bo ta kome i otro preguntanan relashoná ku e tópiko. Meta di e investigashon aki ta pa identifiká produkto i alimentonan mas konsumí na Aruba i analisá e relashon ku malesanan króniko, manera kanser, diabetes i obesidat. Si bo risibí un karta na kas invitando bo persona pa partisipá na investigashon Kiko nos ta kome? No duda, pero partisipá! Bo kontribushon ta un aporte valioso na mehorashon di nos bienestar i salud públiko. Bo tabata sa ku un den kada bintisinko hende lo por haya kanser di tripa? Símptomanan na komienso hopi bes ta silensioso. Pero, bo tabata sa ku bo por prevení esaki? Sí, Sherlyn, huntu nos por, i esei nos kier logra. Join ami ku Dòkter Franca, nos spesialista di tripa, djabièrnè 28 di mart pa diesunor di mainta i. Ami lo konta bo loke bo kier sa tokante kanser di tripa i Aruba su plan di prevenshon. Ami ta kla! Ami tambe. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Contento nos ta back cu bo pa nos continua cu nos siguiente fintado. Nos ta conversa cu Yalken Antonia, ta un nomber cu nos tur conoce caba pa un par di tempo, dunando asina aki oportunidad na nos hobennan pa saca mas di nan mes. Y no esey so, hopi biaha hobennan ta cay den depresion, cu nan no tin gana ni mas pa solicita, paso nan no por haya trabao. Y Yalken den su programa e ta yuda nan yega na un trabou y awe contento nos tende un otro un otro storia di un hoben of di un persona cu a pasa den e curso hunto cu Yalken y awe ta contento di tin un trabou. Nos a cuminsa cu Yalken y tambe nos ker yama bon bini na Darien, Darien Gonzalez Perez cu ta hunto cu nos cu ta bay conta nos su storia. Nos cuminsa un rato prome cu Yalken. Yalken, Mi ta sigur ku bo ta no tin un hende mas orguyoso ku bo pa tur loke ku bo ta hasiendo i e oportunidat ku bo ta dunando no hóbennan so, tur hende práktikamente di logra mas di nan potensial i haña un trabou. Anto esei ta zona mihó atrobe. E ta, e ta. Bon siman, Ivan. Danki, danki. Bo sa, mi ta bisa semper, mi ta duna Dios tur e gloria. Exacto. I no, por traha ku nos hóbennan ku tin e gana, nos rubianonan, manera bo ta bisa hopi orguyoso, pero it's an honor, bo sa? I Sigur. ya, danki. Kisas tin hende den momento ki ta prome biaha nan a wak Yalken i kisas den short nos por tende un tiki di bo. Kiko bo ta hasi? Kiko mi ta hasi? Mi ta eigenlijk un consultant na un banda di mi negoshi, bezig ku change management i organization transformation. Pero ki bo ta hasi yuda un persona of un organisashon of un team pa mehorá, bo sa? I tambe mi tin un fundashon, Stichting Ja Ik Aruba, unda mi ta yuda hóben entre diestres te 35 pa nan por, ya, ser rekonosé ku nan mes, haya sa kiko ta nan potensial. I awor mi tin un programa, In the Picture, pa hóbennan adulto entre 18 ku 35 ku ta buskando un trabou Of no ta bayendo skol, mi ta bisa boso, hey, yega i mi tin un programa di kuater luna pa yuda boso, pa bo por ser konosé bes, ya, ken abo ta, kiko bo ta gusta, pero tambe pa wak kiko ta bo potensial, ki tipo di trabou ta fet pa bo. I den esaki mi ta train nan un bes pa siman, dos bes pa siman, mi ta coach nan one on one, nos ta bishita diferente kompania i, ya, pa nan por ègt por haya sa kiko ta importante den labor. Importante di esaki ta hopi doñonan di trabou of trabounan existente ta pidi un diploma di skol. Anto si e hobennan aki di un manera o otro a kai no a bai mas skol, nan no tin e diploma di mavo, nan no tin ni di EPB of nan no tin havo, whatever. No tin un diploma pero tog bo ta yuda nan yega na algo. Kon e programa ta fit e parti aki? Oké, wak, si nan ta puntra eigenlijk un diploma di universidad, E hbo e ta bira fasioso. Ja. Si tin mavo, ainda mi por bisa hey tin oportunidad. Bo sa dus e hobennan por participa den e programa pero mester paga ningun florin. Pero bo sa awendia cu hopi compania na ful mundo ta busca nan trabou y mi ta bisa bo sa tin awendia e gana pa siña, e hamber pa siña ta konta mas ku e diploma. Bo sa, dus e ora nos ta bishita diferente kompania i bo sa e pa motibu tambe ku mi ta bishita kompanianan ku ta puntra si e ta un skill set ku eigentlik nos hobennan tin pero nan no ta konsiente di dje, bo sa nos por traha riba esaki. Esei ta duna nan un oportunidat pasobra. Bo por tin un diploma, pero si kada bes bo ta yega laat of of bo ta malo, bon, ya bo no ta logra tampoco. E hopi biaha bo tin un diploma, pero ora bo yega na trabou nan no hasi uso di nada di esei. Pero e ta e sistema ku nos tin. Sí. Laga nos kombersá un rato ku Darian. Darian, bon bini i pabien. Sigur e ta un logro ku bo a pone, pero nos ke tende bo storia awe. Kiko a sosodé i dikon awe bo ta sinta banda di Yalken? Well, pa prome lugar mi ta hopi grateful ku mi a konosé Yalken, ku el a bin den mi bida, paso mi bida a kambia den dos luna. Mi mi bida a bòltia den dos luna. Dos luna? Mane e ta bisa di sero pa shen. Prome ku mi a bin kinan mi tabata tin barios luna buskando trabou. Bo sa mi a wòrdu desmotivá pasobra mi a bai hopi interviews pas pero e kos dor ku mi ta hopi kieskeurig mi no ta ta por a haya e match, mi no ta ta haya algu ku ta interesá mi sufisiente pa mi por bai apliká p'e. Anto ya ora mi a sign up pa e programa mi a kuminsá siña hopi mas kos di mi mes paso e lès ta bai e no ta solamente e étika laboral personal leadership, personal and professional development. E ta also psychologisch. Loke e ta hasi ta e ta drenta den bo subconscious mind. E ta e ta buska bo potencial pero e ta buska bo schaduw tambe, bo shadow tambe. E ta buska unda ainda bo falta pa siña, ainda bo falta pa bo develop. Anto den tur esei bo ta siña masha masha hopi mes di bo mes, bo ta haya sa bo ta haya hopi self awareness. Anto danki na e self awareness ei ya mi a sinti ku mi a haya hopi mas confidence i mi por a show up den un manera hopi mas sigur den mi mes ku awor aki mi tin un trabou ku mi ta stima. Bo tin un trabou, bo a haña un trabou. Mi tin un trabou, mi tin. Mi ke djis bira e bo storia un rato. Sigur. Si loke ku bo a siña awe di e programa bai bek na e trabounan ku bo a solisitá kaba, bo ta kere ku e know-how ku bo tin awo lo tabata mas eksitoso? Por ta, sí, sigur ku sí. Eigenlijk sí, pasobra tabata tin sierto kosnan di mi mes ku mi no tabata sa. Mi no tabata sa, ku a wòrdu revelá. Naturalmente el a wòrdu revelá. I esei a pasa ku ami i esei ta pasa ku tur mi kompañeronan tambe. Anto, ya, e kos ta ku loke e trabou ku mi tin awo ta ful ful diferente ku loke mi a apliká p'e par e luna pasá. Ke men, mi por saka e konklushon aki ke men bo tabata buskando un trabou ku eigenlijk bo no ta sa, laga nos pone esaki, bo a sali buska un trabou pero no ta ègt loke ku bo ta ke, simplemente bo ta ke un trabou pasobra bo tin mester. Korekto, korekto. Awo e trabou ku mi tin no tabata algu ku mi a ever expect mi lo hasi. Mi nunka no a apliká pa trabou nin pasobra mi a pensa, mi no sa si, mi no sa si esei ta un bon match pa mi. Pero e kos ta, ya, mi a djis, mi a djis konfia. Mi a djis bai ku konfiansa. Anto mi a pensa bo sa eigenlijk algu nobo, algu ful diferente lo por benefisiá mi. Mi lo por krese for esei. I it's only been a month but it's been pretty Bo ta pretty contento cu good. bo haci Yes, esey? yes, yes I am, si. Y con nan ta cu e trabou cu bo? Well, mi ta gusta mi trabou, mi ta stima mi coleganan caba. Bo sa, nos ta traha bon hunto den un team. Nos ta traha cu turista, dus bo sa e energia ta halto, nos ta traha pam, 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 Dushi, pam, ah. dushi, Hopi bon, henter eh. anochi, bo sa. Anto na fin di anochi nos tur ta traha hunto, nos ta bisa otro danki, bo sa, awe bai hopi bon. Anto e ta wonderful, e ta wonderful, I'm very grateful. Wow. Kiko bo ta buska prome ku esaki? Prome mi ta mas tanto den e rango administratie of receptionista of den oficina mi ta buskando trabou. Awor mi a haya trabou den horeca, ku ta algo ku ta full otro, den un restaurant. I bo tabata sa ku esei tabata bo miho potencial? No, mi no tabata sa. No. Awor si mi sa. Tremendo. Bo ta recomenda, sigur e idea ta pa por recomenda otro hobennan cu tin kisas ta wak of nan mayornan por pensa riba e trabou cu Yalka na haci pa bo y con el a cambia bo bida. Ami lo bisa e hobennan pa bo sali for bo comfort zone. I purba kosnan nobo. No tin miedu di purba kosnan nobo paso kosnan maravioso por pasa ku e kosnan nobonan ku por bin. Hopi nice. Nan ta wak bo awoki na kinan? Ablief? Bo koleganan ta wak bo awoki sinta? No sa. Bo ta haña sa mas laat. Si, si, si. Yalken, un biaha mas, bunita storia, un otro persona ku bo ta trese, bo a saka duna e lus. Kiko eigenlijk T'e secreto cu tin den bo forma di presenta e programa aki? Wow, manera mi cuminsa, bo sa, mi ta duna Dios tur e gloria y mi ta busca semper hobennan cu tin e gana, bo sa. Gana mester t'ey. Gana mester t'ey. E ora nan ta habri y mi ta bisa semper na cuminsamento, no kere mi. Durante e programa bo ta bay ripara. Osea, pasei nos ta bishita diferente kompanianan, pero mi ta kere ku mi ta open ku nan, mi ta kere, mi ta honesto ku nan. Mi a nase na Aruba, pero mi tin un sistema di hulandes. Esei ku mi bo ta ègt open, no beat around the bush. Mi ta bisa nan kon e kon ta. Straight to the point. Straight to the point, i mi ta kere nan ta gusta esei. Despues nos ta bishita kompanianan i nan tripa ra, ey, kiko Yalken ta siña nos, e ta kuadra. Bo sa, i tambe ku mi ta, mi ta wak bo. Ken abo ta? Den su kaso, ken ta Darien? Ta ta buskando si ta un trabou na mi di kuné, Darien, tende, mi ta respetá bo trabou ku bo ta buska, pero bo ta muchu bright. Sorry. Bo sa, mi ke challenge bo. Mi no ta bisa ku niun trabou ta bou su nivel, pero mi ke challenge e. Pero bo ta sinti kada ken ta diferente. Korekto, korekto. Bo sa, Ke ta buskando kisas un trabou ku e por mas ke Sí, sí, bo sa, dus durante e periodo Mi kier conoce bo. Mi tin echt intrinsic motivation pa mi por conoce bo, pasobra mi ta papia cu asina hopi compania, e ora mi a scuche, mi ta papiando cu un compania, nan ta busca un tipo di hende, mi di wow rato, mi ta kere mi tin un un juffrouw pa bo. Kico nos haci den e programa tambe, bo mester haci un shadow, pa minimo di dos dia pa luna. El a bay pa shadow di tres dia, e coa click mesora, y e nan e bala cuminsa lora. I durante e programa bo sa papiando kuné, apoy'é, di come on, bo por, bo por. I bo sa mi ta kere tambe, bo sa ta biba na Savaneta di Yalca, mi no tin auto, mi no wòrdu bo, mi ta bin buska bo. Magina bo. Mi ta bin buska bo, nos ta bai sinta banda Ritz, nos ta sinta papia, e hasi e coaching. Bo sa, i mi no ke bruma, pero ya, kuantu fundashon ta bin buska bo na kas? Baha bo na kas atrobe. Ja. Pa sinta papia ku bo. Bo sa, dus, dus asina, dus mi ta kere e atenshon ku mi ta duna i ku mi ta wak bo, mi ke skucha bo, mi ta kere esei ta algu ku ta otro. Mi ta maginá ku doñonan di trabou ku tin nan hendenan ku ta Kon ta bisa si interview ku kandidatonan no tin tur e tempu ei pa haña sa tur kos. Mi ta simplemente mi ta solisitá pa trabou, kita bo potensial, kiko bo kier, kiko bo ke logra, pero interesante pa mi tende di bo rato Darien, kiko bo sa awe ku bo no tabata sa promé di bo mes? Ku mi tabata tin e potensial pa traha den un fast paced environment. Bo sa mi no mi no a custuma nunca pa traha den un lugar cu semper ta manda pa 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 asina. Anto e fact cu bo sa mi a drenta den e flow asina lihe a surprise mi honestly el a surprise mi cu mi a cu mi por a match na e trabou asina lihe y e ta algo cu mi no a expect. Promé ku esei bo a kaba skol, bo no a kaba skol, kiko ta un tiki mas atras di bo storia ku bo a yega akinan awe? Wèl, mi a atendé APE dos aña, despues di esei mi a drop out, e ora mi a bai Avondhavo, esei mi ora mi a kab'é den tres aña, anto ya, mi kier sigui studia, pero einan mi ta awo. Pero mi a wak un kos ta, no? Bo a bai APE ku ta ègt Den e ambiente di tourism, horeca, ba drop up dje nan y ba end up tog den nan atrobe. Hopi interesante. Si, si. Kosta ora mi ta mi ta tan hopi young no, mi no tabata tin e e ya tin work ethic, I don't know if school ethic is a thing, pero mi no tabata tin mucho gana, mi no tabata tin e gana. Pero awor aki, awor aki si. Hopi bon. Si, awor aki si. E importante ta ku bo por krese. Sí, korekto. Mi mag agregá algo na? Siguro. Bo sa, nos a midi su potencial. Bo sa, e ta un analyst, e ta un innovator. Nurturer. Nurturer, dus people, ja, people orientated. I e tin e area di di un natural leader. Bo sa, pero vooral e aparte di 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 analyse, dus eigenlijk mi ta bisa den fast pace e por analisa i ku e innovator e por kombina tur e kono pa asina e por, ja, e por shift riba un otro nivel pa hasi e kono ku e mester hasi, bo sa. Dus esaki a yuda, bo sa, ma splik'é i tambe el a kuminsá komprendé, ah, dus asina kono ta traha, dus mi di ku no tende, no asumí, puntra, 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 bo sa kiko ta e bon kalidat, bai p'e, buska un manera kon bo por yega einan, bo sa. Dus mi eigenlijk ku tur e partisipantenan asina nos ta analisá nan i mas i mas ta haña nan trabou. Mi ta kere un so ta falta ainda pa e ronda aki ku no tin un trabou ainda, pero e tambe ta bai bin. Kaminda ku bo ta trahando awo, nan tin, nan ta tin e hende aki ku abo ta awe? Eigenlijk no. E señora ku a train mi a bisa mi ku por fin el a haya un persona manera ami. Wow. Dus nan ta looking for someone like me. And I think I was looking for a job like that also, pero mi no tabata tin un, como bisa, un exact picture na kiko e trabou ei ta. Dus mi tabata djis pidi pa un trabou ku mi ta gusta, koleganan ku mi por traha bon ku nan, un trabou ku mi por siña, algu ku ta bai challenge mi mente, pasobra mi kier pa mi mente keda expandé pa semper. Anto, ya, e trabou ta asina, paso tur dia ta algo nobo. Hopi bo. Mi ta hopi orguyoso di bo. I Yalcon, abo tambe hopi bia danki. Na unda nan por tuma kontakto ku bo? Yama mi, seis nuebe nuebe dos dos kuater dos, seis nuebe nuebe dos dos kuater dos, Facebook, Instagram, TikTok, Threads, YouTube, You name it. You name it. Bo ta ei. Great. Bunita storia. Mi ta kontenta di a Ku bo a lanta awe kompartí esaki i i ku ku Dios duna bo e forsa pa bo sigui dilanti i mañan bo ta posishonnan haltu den kualkier empresa. Kiko bo kiko bo soño ta? Mi soño? Unda bo ke yega? Ki ta bo dream di bida? Mi dream den bida libertat. Yalkan ta puntra mi, si, pero libertad den kiko? Exactamente, kier a puntrao. Libertad den tur kos. Mi kier sinti mi manera mi ta bula. I por ta esei ta libertad financiero, bo sa, libertad emocional, libertad fisico, mi por djis sinti mi, mi por ta mi mes. Esei e libertad. I kua den libertadnan bo tin teo? Awor aki ya financiero ta yegando, I guess. Working towards that. Hopi bon. Awor e financiero emocional, sorry, sorry, e libertad emocional ta birando hopi mas miho, pasobra e programa ta yuda bo cu bo salud mental tambe, no? Exacto. E ta algo hopi personal. Yalken ta bay hopi deep y hopi personal with you. Mi ta kere bo mes por a pensa ku bo por sinta papia awe over di e tema aki. Exactamente, exactamente. Hopi nice. Si. Jurgen, danki. Danki pa invita nos, danki pa semper boso porta abri, mi ta gradeci boso, hopi hopi danki. Sigui ku bunita trabou, Darian. Danki. Mi tin gana invita bo pasobra mi ta haña bo, bo tin un energy asina bunita. Mi tin gana invita bo pa bo sigui papia pasobra tin hopi hende ifo. Ku ta buskando algo. Sí, sí. Mi ta sinti den bo ku bo por yuda, meskos ku Yalken ta hasiendo, pero tin yega momento ku e so no por. E mester di hende. I ta bosonan. Ja. Bosonan ta e hendenan ku el a kultivá, traha asina aki. Sí. Bosonan ta esunnan ku ta bai sigui e trabou aki. Sí. Pa hendenan yega di haña algo bunita ku nan kier hasi. Sí. I logra éksito kuné. I mi Hopi lo, danki. mi lo kier tambe pasobra Loke e ta haciendo ta algo hopi unico. Dus e ta algo cu mi lo kier follow the steps in. Nos ta den un bon caminda, nos mainta te pao. Danki. Hopi danki. Laga nos ban un rato pa Mitzi Willems cu Balans di Bida y nos ta bek cu e siguiente invitado. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta bay papia di locual ta bo emocionnan. Hopi importante con bo ta expresa bo emocionnan n'e momento cu bo ta expres'e y tanto biaha e emocionnan negativo ey cu ta afecta akinan. E ta afecta asina tanto cu e mas negativo cu bo pensa, mas negativo bo curpa ta absorbe. Dus mas overthinking nan ta bisa, mas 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 kos ku bo ta keda pensa riba problema, tur esakinan, ta hasi un efekto sekundario kiden. Pakiko? Pasobra e proseso di e emoshonnan na e momento ku nos ta trata di want'ele i nos no ta ekspresá, por ta bo ta tristo, bo ke ekspresá ku un hende, ekspres'ele. Bis'é ki tantu bo ta kon bo ta sinti. No keda akumulá e emoshonnan ei. Inklusive tin studionan realisá ku asta nos ta segregá e emoshonnan ei den nos riñon. Te asina tantu ku hopi biaha hendenan tin problema di riñon pasobra bo ta keda wanta, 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 wanta. Tur e proseso di emoshon ei, kortisol ta bai haltu ku ta e hormona mas grandi i mas Konsekuente di lokual ta e strès i no solamente esei sino e problemanan di enfermedatnan grandi. Ora nos ta ekspresá nos emoshonnan, si bo ke yora, yora. Yora no ta malu. Yora ta e parti na unda Dios a hasi nos ku nos ta saka nos lágrimanan pa algun rason i motibu. Pakiko bo kier djis komo bis'el bai bèk, bai bèk, bai bèk? No, tòg? E tur e emoshonnan ei nos tin derecho di sakele. Nos tin derecho di ekspresá si nos ta rabiá, nos tin derecho di ekspresá si nos tin miedu, nos tin derecho di ekspresá si nos tin tristesa. Tur esaki òf un vis òf algu ku ta produkshon di esei. Hopi biaha e vis ei ta hopi fásil pa ekspresá. Pasobra bo ta bisa, Uy, e ta bin outomátis. Rabia, uf, esei ta sali lihé. Pero tristesa tin bia bo ta wak hendenan ke doló paden, nan no ta ekspresá nan emoshonnan i nan ta keda kumulá esaki. Hopi biaha mi por bisa, bo ta ekspres'é ku un hende, si bo no kier ku un hende bo por buska un profeshonal, si bo no kier profeshonal bo por usa asta meditashon. Tur esaki ta ayudo den ekspresá kon bo por sinti i nos ta bis'el e manera un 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 limpiesa serebral interno na unda e emoshon i e kurason, asina bo ta ekspresá lokual bo ta sinti i despues di esei sigur ku bo ta bai sinti hopi mas mihó. Kòrda bon, nos ta keda ku emoshonnan wantá paden, e ta trese konsekuensia di enfermedatnan, no lubidá, Te otro biaha na nos segmento Balans di Bida. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. A yega, ma biscoit e matanan. Bon dia, mi yu. E matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Nan tin un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Lipa mi sinti kabes. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondementu di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial, Aruba Bank. Bo tabata sa ku un den kada bintisinko hende lo por haya kanser di tripa? Símptomanan na komienso hopi bes ta silensioso. Pero, bo tabata sa ku bo por prevení esaki? Sí, Sherlyn, huntu nos por, i esei nos kier logra. Join ami ku Dòkter Franca, nos spesialista di tripa, djabièrnè 28 di mart pa diesunor di mainta i. Ami lo konta bo loke bo kier sa tokante kanser di tripa i Aruba su plan di prevenshon. Ami ta kla! Ami tambe. Y nos ta back pa nos continua cu e programa. Y manera cu bisa den cuminsament di programa nos a invita awe tambe Carmichael Baker, kende na e momento aki ta presidente di Centro di Bario Dakota, ke ta haciendo ya caba pa un aña. Y naturalmente ta cosnan cu nos tin cu siña di dje y kico tur e ta pasa den pa mantene un centro di bario draai. Manera nos sa, un centro di bario bini pa asina aki yuda nos hobennan, no tur hoben so, nos hende grandinan tambe cu tin biaha topa cu otro, dialoga, discuti, pasa pret, pasa menos pret, cosnan importante tambe den bida, pero un centro di bario ta importante pa e tei den tur bario. Y nos ta conversa cu Carmichael. Carmichael, bon dia. Bon dia, Ivan. Contento di wak bo atrobe den calidad awor aki como presidente di Centro di Bario Dakota. Mi ta kere cu e lugar ta fit pa bo, pasobra bo ta di Dakota. Lanta wak. Lanta wak chikito pa core riba e veld. Sí. Ma core hasta stroba nan ora nan ta construi e club. Bo ta imagina y awe abo ta lidera e club. Sí. Bo ta kòrda kosnan di mucha ku bo ta hasi e tempu ei? Bo sa, Ivan, interesante, felis dia televidentenan, interesante, poko dia ei mi tabata bisa un primo di mi, un primo ruman di mi, ey, bo ta kòrda ora ku nan ta pega blòki atardi, nan ta bai kasa, nos ta drenti den, anto bai para nèt riba e blòkinan ku e dia ei nan a kabi pone semènt, anto ora nos yega kas siguiente dia sota, pasobra E bisiña wak nos. Anto bunita pa awe bo wak e club unda e ta, Ivantje, e club ta bai hasi e club club e centro me, e gebouw, ta bai hasi 49 aña aña aki, pero e organisacion mes ta data di diesinco di juli diesnuebe cuarenta i shete, cu ta e team di futbol cu a soña un dia di tin un clubhuis. Imagina bo, nan a soña pa tin un clubhuis, a lo largo a presenta un oportunidad pa tin un centro di bario. Anto yori a nan a traha duro, a busca fondonan hunto cu Hulanda, asina bin cu nos a logra di tin un centro di bario y deporte Dakota cu nos tin awe. Hopi bon. Cada presidente cu tuma over despues di cuanto aña bo sta cambia? E statuut ta duna nos dos aña di presidencia. Kada dos aña tin un presidente nobo i kada dos aña tin vishonnan nobo. Korekto. Kiko ta e vishonnan ku abo hinka ku a ba mehorá òf ku djis kontinuá? Dos punto importante, Ivancho. E direktiva promé ku nos tabata tin un reto grandi pa a sania un situashon finansiero di e klup i trese bèk e rèspèt entre sentro di bario su direktiva ku e órganonan finansiero, entre otro Sede Aruba i tambe Departamento di Finansas. Pasobra si bo no tin bo kona na òrdo e ta difísil pa bo por logra reto. I p'esei mi ta gun e direktiva promé ku mi ku a bringa, lucha pa esei tabata na òrdo. Nan periodo yega, nan a sinta shete aña, pasobra hopi hende no kier a No kier a tuma tuma over. A yega un momento ku nan di it is over pa nan, nan ta kansá, nan tambe tin nan retonan. E ora ei nan a proponé vários biaha reunionnan general pa direktiva nobo, niun hende no tabata pone nan mes disponibel. Anto un dia den kombersamentu nan a bisa mi, Carmichael, nos ta bai yama reunion na final di binti binti tres. Please yuda nos motivá hende pa bin tuma e direktiva. Mirando ku mi ta papia ku diferente hende, niun hende no tabata pone atenshon. E ora ki mas, Ivan, ami a bai aserká hóbennan ku ta bin di e leyenda di trahadónan ku a yega di. strukturá, traha boluntariamente den e klup, ku ta yu, nieto òf sobrino di personanan ku a traha i a yuda den e klup. Mi ta kere sey tabata bo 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 anzue, manera nan ta bisa, pa bo hak buska e, ey bo ta kòrda bo abuelo, bo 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 omo, bo tio, tur a traha akinan, awor nos mester hendenan pa kontinuá. Korektamente, i ora nos a forma un bloke, nos a presentá nos mes komo bestuur i e sala abrumador a duna nos e sosten pa nos tuma over e ora ei rienda di Cindy Barra Dakota. Den nos vishon ku mi a presentá na e grupo i ku nan a gara ku man habrí, nos a disidí ku nos vishon ta rekonstruí nos sentro di bario bèk. Pa hopi aña kuranan geskeur, kuranan dekaí, edifisio a bai atras. No pasobra e bestuur promé no ta por, Ivan. E ta echo ku nan tabata tin un tarea hopi duru pa strukturá bèk ku nos por a haya finansiamentu bèk pa e klup ta habrí. Pa nos por a bai bèk i haya rèspèt. E klup a forma asta bira un skol, un temporada. Korekto. E tabata tin skol den dje tur eseinan. I p'esei mi ta bisa Ivan, tur hende òf tur direktiva tabata tin un reto. I ami semper ta bisa esaki, si mi ta bai pone mi mes disponibel den un direktiva pa mi tuma over, anto si mi ta bai keda kuestioná i kritiká pasado i mi no tin un solushon, anto yora mi no tin nada di hasi nan. Mi a tuma e desishon hunto ku e bestuur i mi a bisa nan nos ta bai ku un solo meta, solushoná e situashonnan ku tin den e klup. Nos a drenta, nos a kuminsá solushoná e problema di restrukturá e klup den tur sentido di palabra, un mihó relashon, pasobra ta bon pa sa esaki, Ivan, ku nos komo bestuur ta responsabel pa tur komesi ku ta kai den e klup. Mi ta papia di futbòl, basketbòl, gruponan di grandinan, tur ku ta bin usa e klup, nos ta responsabel pa nan. Anto yori nos tin ku zòrg pa e maneho ta kuadra ku e prinsipionan aki. Nos a kuminsá un funshon, nos a bisa nos ta kuminsá drecha nos klup bèk. Nos a drecha tur e ròlùiknan di e klup, nos a drecha e portanan, nos a drecha kushina bèk, nos a hasi e bañonan, drecha e bañonan. I a lo largo nos a terminá e kancha di basketbòl kompletamente. Kancha di basketbòl ta ta pará pa mas di binti piko aña den ruina. Awor aki ta un kancha di basketbòl kompletamente bunita. E tin un un flur di di un plastic speshal ku Amateur International di basketbòl ta rekomendá pa stòp di usa asfalt òf flur. Nos tine, nos tin lus atras, nos tin un teamnan di basket ta kuminsá train. Nos soño ta, Ivan, pa nos kabi dreche mene mester ta ku kamerinnan ku e federashon di basketbòl por us'é sikiera pa weganan durante siman òf anochi nan por hasi uso di dje. E ta den su fasenan final awo praktikamente i e trabou di rekonstrukshon di e dilanti dje klup. Akinan e reto a bin, Ivan, pasobra Nos tin hende grandinan ta usa e club tur dia prácticamente meinta. Nos tin e bario ku hopi hende grandi ku ke bin e club, nan ke sinti un rato, nan ke pasa gezellig, pero kon nan ta subi trapi kinan, trapi nan. Anto nos a bin ku un bunita proyecto ku a wordo pintá i diseñá pa arkitekto Rafi Kok ku a bisa Carmike bo sa tuma e diseño aki anto purba logr'é pasobra lo ta bunita pa e bario. I ta algo ke ta tin kaba sigur. Ke ta tine i e tabata un deseo di dje komo un mucha ke lanta den Dakota. Anto asina e a kuminsá, nos a organisá un bingo na komienso di aña Ivan. Nos tin ku gradisí esnan ku a kumpra e bingo, pero nos no a yega e doelpunt, nos no a yega e suma. Pero nos no a para man krusá. Nos komo bestuur yòn a disidí, bo sa kiko? E suma ku nos tin, nos a bai, nos a invertié den e materialnan, nos ta, i si bo ta permití mi, mi ke gradisí Meta Corp, pasobra ora ku a presentá e plan aki, Pa medio di un di nan facilidadnan cu ta Apex, nan a dicidi ban, ban pusha, ban yuda caminda nos por yuda. Y nos nos tin un meneer 72 aña, e cu su señora, cu su yunan y cu un trahador, un contratista chikito. a opta di sa ami ke bin yuda boso. Mi ta bin yuda boso traha e e e e konan na un prijs hopi abou y e otro e ta patronis'é komo un donashon bèk na e bario. Anto asina nos a kuminsá traha e rampa, e front di ta a kuminsá na kaminda e Wind Creek a duna nos un man. Nan di boso kiko? Anos ta karga e promé fase. Ke men e promé fase a wòrdu full recover dor di Wind Creek. Awor nos ta den e di dos fase ku ta kaba di yen'é i basha e flur. Anto e ora ei Ivan nos a komo komo bestuur a bisa nos tin djaluna entre awe anto me inta nos tin flor di aloe den e club. Mèrdia nos tin skol di músika huntu ku leer orkest. Nos tin viol ku drum. Ah, leuk. Despues seis or di atardi nos tin zumba den e club Pornada. Ke men tur hende por bin sende Bartakota riba djaluna, zumba Pornada. Ariba e veldnan pafó muchanan ta hasiendo deporte. Bo tin popcorn den su lokal ku su músika. Nos tin club di e federashon di ahedres na club. Tur mucha ku ke siña ahedres tur djasabra djedosor Ta e momentum di principiante. Bo ta bin, bo ta siña, bo gusta y ora e mayornan ta. Nos tin ke men e club continuo den movishon. Meneer djamars atardi Ivan tin e muchanan ta siña baila. Wow. Anto Un agenda basta yen. Korekto. Anto nos tin un programa leider ku ta Jennifer Gamez ku ta traha programanan pa edukashon. Edukashon, ke men nos tin diferente charlanan interesante, charlanan positivo. Nos ta invest pa e muchanan, hobennan, adulto mayor, pasobra nos ke pa e bario bira mas atraktivo, familiar bek ku e klup. Ke men e klup ta den un proseso. Pero Ivan, ami ta bin di e prinsipio ku mi a wòrdu lantá Ku ora bo komprometé bo mes pa hasi algu, hasié. I e hendenan djawendia no ta yega einan fásil. Tin algu, nos a papia un rato pasá for di kámara, boluntario. No, boluntarismo a bai pèrdí. A bai pèrdí. Niun hende no ke bin hasi nada por nada mas. Nan ke haya sikiera un vergoeding pa e gasolin, nan ke haya algu pasobra nan ta bai bisa bo, si, pero mi tin mi ora. Anto jammer ku mi tin ku bis'é, sede Aruba a purba hopi, a trese programanan i masha poko respon tin pa boluntario tuma luga. Awor, Ivan, anos ta gradisido nos tin un sede Aruba, nos ta gradisido ku Bario Uniko, nos ta gradisido ku nos patronisadornan ku ta yuda nos. Pero kon hopi nos por keda chika di e patronisadornan? Exacto. Anto nos tin un vision, un reto, un meta, anto nos ke anunsi'é ku nos komo Dakota tin kuminsá un kampaña den luna di aprel. Anto e kampaña ta simpel, yuda nos rekonstruí nos klup ku un florin. Ja. Si kada ciudadano di Dakota, cada fanatico di Dakota, un florin, Ivan, nos no ta pidi nan duna nada di mas cu nan no por. Ke men abo ta dicidi tur luna bo ta transfer e un florin ei. Anto e fondo ei nos ta destine pa sigui reconstrui e centro di bario Dakota. Mi a haci un promesa na e grandinan, e legadonan di Dakota ku a sufri hopi, a traha duru pa tin e club ei, ku a primintí nan ku mi ta laga pa e siguiente generashon un club den ekselensia, ku e por bira un traimerdia pa yuda muchanan di nos bario, pasobra esei ta e vishon ku nos ke yega na dje, Ivan, ku e siguiente aña eskolar. Nos ta bai, nos ta haciendo un sondeo caba, cuanto mucha despues scol den nos bario, den nos bario, no ta of no tin un adulto na cas y ta keda nan so, cu despues di scol nos lo tin un team cu ta cana bai na scol, warda nan, bin cu nan club, na club Nan lo tin un cuminda cayente, anto dje nan, nan ta relaha un rato I di nan bijles, nan ta bai haya ayudo ku nan lesnan, nan ta bai tin un un lokal ku nan ta traha project via teknologia i nos ta bai tin dosentenan pa yuda den e parti aki. Esaki ta un meta ku bos ke logra ainda? Nos nos a pone komo meta Meta, anto e un florin ei ta loke tin ku bai. E un florin ei ku e bario ta invest ta bai bek pa nos krea lidernan, profeshonalnan ku lo sali for di nos bario pa yuda bek den nos pais, den nos komunidat. Hopi nice, hopi nice. E ta e ta reto, pero Ivan, nos no por keda para ketu mas. Anto semper mi ta bisa e muchanan den Dakota esaki, mi a lanta den un bario ku tabata tin balornan hopi halto. Ora mi sali fi kas meinta pa bai skol, ke bisiña pará den kurá ta bari. Mi no bis'é bon dia, mi tin un problema hopi serio ora mi yega kas. Esei ta un kos ku hopi norma i balornan a bai hopi, hopi perdí riba nos Anto mi ta purba inkulká esaki bèk den nos muchanan. Ora nan ta na klup, mi ta bisa nan ora boso drenta klup, kòrda semper bon tardi. Of bon nochi si bo ta den ta club pa anos educa y trece bek e normanan y balornan aki y e soño manera mi a bisa bo Ivan ta cu nos ke laga e pa e siguiente generacion retonan importante. Hopi aña atras nan a usa e expresion aki no no puntra mi ki bo pais of ki bo bario por haci pa bo pero kico abo por haci pa mehorá bo pais of bo bario. Wel awe ku den e programa aki Ivan ku ta mi sa ku tin hopi persona na Aruba ta siguié di serka i mi sa den mi bario di Dakota hopi ama di kas. Ta topa ku nan. Si, hopi persona ta wak e programa entrante aprel ban huntu rekonstruí nos bario. E úniko manera ku nos ta hasié ta si nos klup ta habri tur dia ku nos club tin oportunidatnan pa nos por yuda nos muchanan pa nos stop di keda punta dede, no e hobennan kiko, e hobennan ta kiko, pero si nos tampoko no sali pa yuda nan e ora ei nos no por keda punta dede, nos tin ku ta e diferensia i hasi e diferensia. Ke men ku un florin nos ta rekonstruí nos sentro di bario. Carmichael, hopi hopi danki. Bo sa nos mainta ta di bo. Si, si, si. Di nos tur. Hende ku kier bin kombersá un rato, nos ta habri e porta pa asina ki nos por siña di boso kiko nos por yuda pa yega na dje. Ivan, Hopi danki, éksito. danki i un bes mas danki na tur nos partnersnan ku ta kere den e sentro di bario i na nos bario. Ban sigui yega Tin oportunidat trese yunan, laga nos ta huntu pa asina huntu nos por konstruí un mihó bario. Danki Carmichael. Hopi great mes, Centro di Bario Dakota t'ei anytime, drop in anto tin algo hopi nice pa bo por hasi y deleita bo mes durante henter dia. Nos bay continua cu nos trafico y nos ta back cu mucho mas. Aki rato nos tin nos siguiente invitado pa nos conclui e programa p'e dia di awe. Bon dia, aki nan ku bo servidor Tomas Ruiz, eksperto den tráfiko. Awe m'a bin e krusada aki di Morgenster, konosí komo krusada peligroso. Pasobra akinan tin hopi aksident i hopi hende no ta komprendé e regla Kon e ta hinka den oto, vooral ora ku tin kongestionamento, ke men ora ku tin fila. Akinan bo ta wak ku tin dos bòrchi ku bo tin ku apliká. Si bo ta bin di e dam pa pasa over kinanan bai direkshon pa Wayaca, bo ta haña bòrchi e B cuatro, e ta driehoek rand kòrá ku blanko den dje ku ta bisa bo duna preferensia tur e koredornan ku ta krusa kaminda. I si bo ta bini Santa Cruz òf di Reton di Cumaná, bo ta bai haña e bòrchi B tres ku ta bisa bo bo ta riba e krusá di preferensia. B tres ta un bòrchi driehoek ku rand kòrá ku blanko ku un krus pretu den djele. Awor, normalmente ora bo ta bini djariba òf djabou i si no tin fila, Esun ku ta na bo ku ta bin di Dam òf ku ta bin di Wayaca tin ku duna bo preferensia dor di bòrchi. Pero awor kiko ta pasa ora ku tin fila? E ora bo tin ku kòrda riba e otro lei ku ta bisa ku bo no mag di blòkia un krusada. Esei ke men. Ku ora bo para kinanan, esun ku ta para, por ehèmpel, esun ku ta bini Santa Cruz para kinanan, e no mag di blòk e krusada ke ta stroba e fluho di tráfiko. No ta chèns bo ta duna. Chèns bo ta duna ora bo ta kore bin di pariba bin abou, anto bo por krusa riba e e e krusada i laga e liber, pero tòg bo ta kis pa para pa duna e outonan ku ta biniendo e banda aki preferensia. Pero una bes ku bo para, ta pasobra bo no por hasi krusada liber, si bo sigui kore, bo no por bai un parti, bo ta blòk e krusada, ta den fila. I ora ki ta pasa, esnan ku ta bin di e dam òf ta bin di Wayaca ta haya oportunidat pa pasa riba e krusada, hasié liber, pero sin pone tráfiko na peliger. Kiko esei nifiká? Pa di promé bo tin ku bai hopi kouteloso, bo tin ku usa bo pitro. Pakiko? Pasobra bo tin ku pitra esun ku ta pará enanan pa alert'el, pasobra ta un peligro inminente. Si no wak bo, pesa ku bo ta bai krusa, hasi krusada liber sin pone tráfiko na peliger. I bo tin ku pitra tambe pasobra probablemente lo por tin un hende ta pasando aunke ku no mag konforme lei. I bo tin ku pitra pa alertá Posible tráfiko ku ta bin di bani pa boven di reton di Cumaná ku no ta waba dje bon pasobra e fila mee ta stroba bo. P'esei nos ta usa pitro den dia i anochi ta dim bright. Asina ku e promé, ban bisa bo ta pará einanda, bo wak e promé outo pasa, di dos outo pasa i bo wak ku e fila ta sigui bai i bo ke sigui kore bin abou, bo tambe esun pará pariba mester duna pitro pa alertá e outo ku ta bin den e kaya ku tin ku duna preferensia, pa alert'el pasobra ta birando un peligro inminente pa bo e ora, pa alert'el p'e sa ku bo ta bai sigui kore pa boso no bòks den otro. P'esei hopi biaha dor di falta di komunikashon i falta di konosementu di lei tin hopi aksidente ginanan. Un di e aksidentenan tambe, un di e motibu aksidentenan tambe ku nos ta gusta, hopi hende ta gusta maha riba nan mobil of nan no ta pone atencion riba trafico y un di e motibonan tambe ta speed. Ba yega sali dal den un auto siendo bo ta para. Dus esey mi kier a bin splica awe pa e ta duidelijk pa tur hende pa nan usa e pitro y comprende cua ta e dos leynan ku bo por usa kinana, bo por usa e leinan di e bòrchi tráfiko, pero den un fila bo ta usa e leinan di pitro i e leinan ku ta prohibí bo pasa riba un krusada i blòk e krusada. No ta permití. Tambe tur usuario ku ta yega e krusada aki, tantu esun ku tin ku duna preferensia i esun ku tin preferensia, mester tene kuenta durante fila ku e lei di komportashon. Lei di komportashon ta bisa bo ku bo tin ku komportá bo mes di tal manera ku bo no ta stroba e fluho di tráfiko i di tal manera ku bo no ta pone eksponé e tráfiko den peliger. Dus bo tin ku kore ku hopi kouteloso ora bo ta serká un krusada ku ta pegá dor di fila, pasobra e ora Bo tin ku tene kuenta ku e tráfiko ku ta flui, ku normalmente tin ku duna preferensia, lo por pasa over di e krusada si e por hasi e krusada liber sin pone e tráfiko na peliger. Dus tur e kone bo tin ku tene na kuenta. I tambe tin otro lei ku ta bisa ku ora bo ta riba kaminda, Bo no mester laga nada, absolutamente nada, kita bo atencion riba trafico. Hopi biaha esaki ta un motibo cu hopi accidente ta worde causa pasobra di un motibo of otro e atencion ta worde kita. E por ta celular, e por ta radio, e por ta delasto aparatur cu bo tin den bo den bo auto of simplemente hibando conversacion cu e pasaheronan den bo auto cu ta kita bo atencion y ta algun secondo bo mester perde atencion riba trafico bo por causa un accidente. Danki pa e informacionnan awe di nos trafico, manera bo por wak e cruzada aki e nan ta core manera hopi loco. Djabiana mes mi a bolbe mira un accidente sin tin mester con hende ta core auto y tambe brommernan. Den manera irresponsabel a haña un aksidente, hende krusa kaya. Pasioso. Huntu ku mi mi tin nos amigo Rudy Leisner. Rudy. Kon ta bai Ivan? Bon dia. Kon nos por kalma e tráfiko aki? Bo sa, nos mester tin mas pasenshi i anke nos tin preferensha, nos mester ta prepará. Mester ta kore ku antisipashon. Si, si. Kore ku antisipashon kiko por sosodé. Kiko por sosodé. Eksaktamente. Kon ta Rudy? Konten di wak atrobe movementu ta bida den akshon. E 60 plus nan tin yen ku e hasi. Si, naturalmente. Mi ta mira un par di aña mas Rudy, bo ta bira, nos tin ku bisa papia den 70 plus. Ku Dios duna bida i salú. Si, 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 si. Hopi bon. Rudy, kiko ta e programa ku nos tin? No, nos tin un programa ku ta bai kuminsá e siman aki, ku ta Arte Kreativo 60 Plus. Nos ta bai tin den tres bario nos ta bai kuminsá. Nos ta bai kuminsá na San Nicolas, na Santa Teresita Center, i na Playa, na Creativo, Mochila Creativo. Mochila Creativo. Si, den, den, den kaya prinsipal den nos ta bai kuminsá, i na Noord, Centro Bario Noord. Den tres bario nos ta kuminsá. E ta un programa di dies siman, tres or pa sinku or. Dus mañan 25 ta kuminsá kaba ta Santa Teresita Center, dia 26 di mart nos ta kuminsá na Mochila Creativo i dia 27 di mart na Centro di Bario Noord. Esei ta e tres barionan ku nos ta bai kuminsá promé di dje siman. Despues nos ta bai den tres otro bario, ora e siklo ei kaba nos ta bai den otro tres bario. Dus durante e henter e aña nos ta bai den nuebe bario Unda nos ta bai duna diferente e arte creativo, dus pa adulto mayor. Tin hopi adulto mayor ta wak e programa aki. Sí, bo Tin hopi, hopi, hopi. Mi ta topa ku nan tur ora, ta kombersá un rato. Bo sa, e ta, e ta nice, bo ta topa hende bèk ku ta duna bo un ke otro reakshon di e show ku nan ta wak. I, i, i esaki ta hopi importante pa nos por tin informacionnan aki. Kisas ta bon pa Rudy por conta nos un poco kico mas. Kico e kico ta bay tene pasobra esaki mi ta bay lesa for di locual e instructor mes a pone. Dus e programa Arte Creativo 60 Plus ta traha pa e adulto mayor cu kier explora y conoce arte di un manera holistico y agradabel. Dus e mester ta agradabel tambe. Claro. Dus no lo mester ni un experiencia pa forma parti di e programa akinan. Nan lo traha tur siman, cada siman, dies siman, lo tin dus dos ora, nan lo bay traha diferente cu diferente material, cu potlood, cu verf, klei, etc. Nan ta bay traha y disfruta Sin presion, crea un sentido di comunidad y alaves yuda cu focus y desaroyo di habilidad motorico. Pues asina ki nan ta bay haya un un cos completamente holistico, na pensa cu ta solamente bo ta bay siña pinta of cos, no, e ta bay ta un programa completamente holistico dies siman largo. E ami ora mi a wak e programa, toevallig ta mi yiu homber ta e artista ku ta bai duna e e kurso. E ta un artista plástiko. I ora mi ora nos a papia ku otro, pasobra mi ta bisa esaki lokal e grandinan kier. Esaki ta bo por, dus el a bai diferente kursonan pafó tambe, el a bai, dus e tin un konosementu kompletamente di kon pa traha ku adulto mayor tambe. I ora mi bisa bo sa, ban traha un programa i nos a traha un programa. Ami mes mi ta kòrda ora mi tabata hóben, semper bo sa den reunionnan, den esei, mi ta gusta, bo sa mi ta, den reunion mi ta mi ta trèk liña, liña akinan, liña akinan, liña akinan. Nos sa, nos tur tin un hábito ora ku nos ta, ora ku bo ta sinta skucha i nan, bo ta sinta pinta miéntras bo ta skucha. Ami mes tabata sa di mi abilidatnan, mi mi mi. Pero despues kuma ku mi ta mi ta kuminsá a bira mas grandi, mi bisa bo sa kisas mi mi awo ke mi tin oportunidat pa bai hasi algo pa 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 haya mas konosementu kiko mi abilidatnan ta, pasobra mi tabata sa ku ya mi abilidatnan. Bo a skucha awor nos ta tin e meneer Yalken ku ta saka bo potensial. Interesante tòg? Si si si. Imagina bo ainda. Mi ta kere nos tur tin un don Juist. I nos no a desaroy'é ku yam'é kada un. Ku yam'é p'esei no ora nos ta kuminsá organisá e song festival etcetera, hopi hende nunka di nan bida nan a kanta. Pero nan ku gusta kanta sí. Kon a bai ku e Songfestival? Esei tremendo, tremendo. Un nivel demasiado haltu. E nivel a bai asina haltu. Bo ta wak, bo ta wak, nos ta duna e e e grandinan, e adulto mayor e oportunidat pa nan ekspresá nan mes, pa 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 nan lokual nunka nan haña oportunidat pa nan trese nan dilanti. Esei ta loke nos ta dushi tambe kombersando ora bo bin den aktividatnan asina aki, bo ta haña hendenan ku bo no a konosé promé òf hendenan ku bo tin hopi tempu sin wak, anto boso huntu ta sinta na e momento ei krea algo. I naturalmente e kombersashon ku ta bin huntu kuné tambe ta hopi hopi ameno. Korekto, korekto. I bo ta wak den e gruponan ku nos tin tambe, bo ta weita ku kada kada ora den e grupo i ora nan mes tin nan programa, nan pasobra kada un ta bisa bo sa mi ta bon den esaki, mi por ofresé esei. Bo sa duna algu, un lezing òf kualke kos, bo sa Bo ta haña oportunidat pa ekspresá bo mes. I esei ta loke nos nos ta e e parti di Active Aging ta trese dilanti. E tur e materialnan pa hasi e artenan aki ta disponibel? Nos a haña un sponsor for di Cede Aruba ku yama, esaki ta e promé biaha ku nan ta sponsor, e Fonds van Sluizerman Loo di Hulanda ku ta sponsor tur e materialnan. Eigenlijk henter e programa di e nuebe barionan pa henter e aña. Pa henter e aña. Pues nos ta bai den nuebe bario kompleto. Esei ta ke men kada kada lugar, kada distrikto ta bai haya oportunidat pa haya oportunidat pa e adulto mayor. Naturalmente tin lugar solamente espacio pa diescinco persona. Diescinco persona. Nan mester inscribi? Nan mester registra na e centro cu nos ta menciona. Actualmente awor cu e centronan cu ta Santa Teresita Center cu ta cuminsa mañan y si nan no haya tempo ok nan por pasa mañan tres ora e ta cuminsa y e djaranson ta bay ta na Mochila Creativo tambe ta tres ora y na Centro di Bario Noord ta cuminsa e djaweps. Hopi bon. Well, well, well. Great Rudy pa nos hendenan tin koe hasi y despues nan ta bay cas cune como recuerdo for No, loke nan a despues, traha. despues ta bay tin un exposicion, no? Pues tin un expo, claro, De, ne? despues na final di tur e tur ta bay tin un exposicion, bay ta kico nan a expresa nan mes, ki nan propio creatividad tabata ta. Esey ta importante, no? Pa nan Hopi wak bon. kico, kico. Rudy mes lo ta participante den Bo sa, mi esaki? mes ta loco pa cuminsa bay mañan. Join the, Mi ta join. join pa wak kico ta ki exactamente e ta. Pa weten paso mi ta mi ta creativo mi ke wak kiko exactamente ta. Claro bo do mei tambe lo ta hopi nice pa mak mei esey hopi bon. Rudy nos ta contento di un bia mas kisas bo por ripiti e barionan cu bo ta bay ta e biaha aki Si anto pa e barionan cu nos ta bay cuminsa dus Atencion. Atencion pa bo mañan djamars na Santa Teresita Center fe tres or pa cinco or. Dus si bo kier participa, bo por pasa libremente. Corda bon, ta diescinco persona. Na San Nicolas nos no tin asina hopi hende persona actualmente. Nos tin cuatro persona inscribi, pero tin espacio awo. Pero tin e otro dos lugarnan nos tin bastante hende cu ta mochila creativo Mochila na creativo playa. Na playa. Y na centro di Bario Noord e siguiente dia. Pues nos tin e siman aki Den tres bario nos lo ta aktivo i despues ku na mei nos ta bai menshoná e tres barionan ku nos ta bai, loke ta mi ta kere ku ta bai ta Paradera, Piedra Piedra Plat i Santa Cruz. E tres barionan ei ta bai tin e oportunidat i despues esei kaba na yüli Pa november nos ta bai pa e otro tres barionan. Hopi bon. Pues esei ke nos ta kompletá henter e siklos di bai den nuebe bario. Tremendo. I no ta paso bo no ta den bario bo no por bai otro bario. Bo ta welcome pa bai i ora ke ta den bo bario bek bo por bai atrobe. Kiko di? Korekto. Bo sa nunka. Disfrutá, gosa. Hopi nice, Rudy. Hopi danki pa kompartí ku nos. Danki pa bo sa. Laga nos ban den un pausa kòrtiku i nos ta bèk pa asina ki nos konkluí ku e programa p'e dia di awe. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Foré. Ok, nos ta back pa nos conclui cu e programa pa awe. Awe nos ta siña hopi cos, nos ta haña hopi nice mes invitadonan cu nos a tin awe. Bo por wak esaki back awe merdia uno riba Canal 23, awe nochi back riba Canal 13 despues di Telenoticia y naturalmente riba YouTube. Bo por wak anytime, busca 24 di maart 2025, bo tin henter e show pa bo wak si acaso bo a perde. Invitacion ta djarason nos lo ta back. Pa asina aki nos tin un programa special atrobe Purple Day. De ke se trata? Nos lo tende esaki djarason otro siman, of djarason awo pa e siguiente show. Di mi parti tur kos bon, nom di henter e team di Nos Mainta, bon siman y nos ta topa ku otro den e siguiente programa. La Voz de América presenta. Hola, ¿qué tal? Desde Washington les acompaña Natalisa Salas Guaitero. Les cuento qué tenemos esta semana en Visión 360. Aranceles comerciales del 25%. Un aguacate, súmale el 25%, de por sí están bien caros, ahora súmale, ahora van a costar casi 3 dólares un aguacate. El nuevo anuncio presidencial preocupa a pequeños y medianos empresarios, sobre todo los que dependen de las importaciones. Un clásico que nunca muere. Algunas de estas canciones tienen más de 100 años y cuando la música es buena, sobrepasa, trasciende. Buena Vista Social Club se monta en los escenarios de Broadway para rendirle honor a la música cubana que hizo bailar a más de uno. Nadie puede predecir si estos cuerpos podrían ser o no revividos en un estado funcional. Avances de la criogenia en Estados Unidos. Les contamos en qué consiste la técnica de la vitrificación y las expectativas que crean para el futuro. ¿Y qué le parece dar un paseo por las playas del Pacífico mexicano? Nada más y nada menos que montados sobre un camello. Esto y más en Visión 360. Acompáñenme. El anuncio hecho por el presidente de Estados Unidos, Donald Trump, de imponer aranceles comerciales de un 25% a productos como automóviles, semiconductores y artículos farmacéuticos ya crea preocupación en pequeños y medianos empresarios latinos que señalan que ya de por sí el negocio no está bueno. ¿Cuáles son los escenarios que se presentan a partir del 2 de abril? Enrique García Fuentes nos explica. Será del 25% o más. Este ha sido uno de los más recientes anuncios del presidente Donald Trump sobre aranceles, una tasa que sería aplicada a automóviles y chips o procesadores electrónicos, almacenadores de datos y productos farmacéuticos a partir del 2 de abril. Y aumentará considerablemente en el transcurso del año, pero queremos darles tiempo a las compañías para que regresen, porque ya saben, cuando regresen y tengan una planta o fábrica aquí, no tendrán que pagar un arancel. Según la Administración de Comercio Internacional, en promedio México produce 3.5 millones de vehículos al año. Irónicamente, muchos de esos automóviles son de marcas estadounidenses. Y el 76% de toda la producción mexicana de automóviles es exportada a Estados Unidos. Esto sin contar su producción de camiones de carga, autobuses y tractores. Expertos en comercio internacional aseguran que las tarifas de importación a automóviles y chips tendrán un efecto dominó en la pequeña y la mediana industria, pero que a final de cuentas los más afectados serán los consumidores. Poniendo la macroeconomía en blanco y negro, explican los especialistas, un aumento de los aranceles en automóviles importados de México afectaría a la economía en ambos lados de la frontera sur. Por ejemplo, un carro te va a costar 6 mil a 7 mil dólares más si te suben el 25%. Un aguacate, súmale el 25%, de por sí están bien caros, ahora súmale, ahora van a costar casi 3 dólares un aguacate, entonces va a ser ya un lujo comerte un guacamole, ¿no? Entonces eso va a impactar no solamente a los grandes, sino a todo mundo. Y la preocupación ya comienza a sentirse en comunidades latinas de Estados Unidos como esta, en el suroeste de Chicago, sobre todo en pequeños empresarios que importan artículos mexicanos como dulces, trajes y piñatas. Estamos considerando si seguir o cerrar porque no podemos costear el pago de la renta. Y es que el negocio de ropa con estampados típicos mexicanos, vajillas e incluso artículos religiosos como santos y la tradicional Virgen de Guadalupe ya no es igual que antes, aún sin nuevas tarifas comerciales. Ya no se vende lo mismo que hace años. Entonces los dueños de edificio creen que es lo mismo, o no sé si también a ellos ya les aumentarían los impuestos sobre la renta. Y el alto impuesto que tiene la ciudad de Chicago también. Sobre las ventas. Sobre ventas, pagar los taxes al gobierno, todo, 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 es que todo, las redadas, los aranceles. Dicen los expertos que los aranceles que propone el presidente Trump serían recíprocos y esto podría ser aún más peligroso porque desataría una guerra económica. Y los damnificados de esa guerra, la clase trabajadora, según los defensores de los derechos laborales. Ya están apenas sobreviviendo, como tú sabes, y con todas esas tarifas de 25%, obviamente lo que va a pasar es que a los ricos no les va a afectar tanto, pero a la gente que apenas están llegando al final del mes, que tal vez ahorrando $1 o nada, ya no van a ahorrar nada y a lo mejor van a tener que buscar un tiempo extra de trabajo. Pero la administración Trump y su equipo de trabajo aseguran que el propósito es nivelar el campo de juego, particularmente con Europa. Enfatiza el presidente que quiere ayudar a que compañías estadounidenses puedan regresar al país. Enrique García Fuentes, Voz de América, Chicago. Más adelante, cuerpos preservados a la espera de ser revividos en un futuro cuando la ciencia haya avanzado más allá de lo que hoy día se conoce. ¿Saben qué consiste la criogenia? Pero antes les explicamos lo que ocurre en el Ártico entre los efectos del cambio climático y las tensiones geopolíticas. Ya volvemos. Hola, soy Yasmín López, periodista de La Voz de América y presentadora del noticiero El Mundo al Día. Informar desde la capital de Estados Unidos es uno de mis mayores logros. Desde Washington, D C, tengo la oportunidad de llevarles a ustedes las voces que claman por la democracia y los derechos humanos. Transmitir esas expresiones y su diversidad es parte de mi compromiso con ustedes, porque en La Voz de América, la prensa libre importa. En tiempos de cambios, cuando el mundo parece incierto y lo que escuchamos no refleja lo que vemos, buscamos la verdad. Cuando nos cuentan solo una parte de la historia, perdemos la confianza. En momentos de crisis, nuestros sueños, esperanzas y deseos de un mejor mañana dependen de una prensa libre. En La Voz de América te traemos las historias que la gente se arriesga a ver. Conectamos el mundo y lo unimos con la verdad. En La Voz de América te presentamos el panorama completo. Soy Jacopo Luzzi, reportero de La Voz de América aquí en Washington, D.C. Ya sea informando desde el Capitolio, desde la Casa Blanca, cubriendo el impacto del cambio climático, el impactante tema migratorio, o subir en un avión y cruzar medio mundo para estar en el